Tati o le taiao. Awa o lea sa mamoe nei ulupanga ma ua tulili le taio o ina ua tūlea au le vasa. Ua maalo le uofe pei o le upu le a inga tau tai. Ua mati e fo ile lau mea ina ua lupepe le tau manu. Le tau manu ula e whainga tāle pa i o le nei aso ma le tala le lei. E pei ona fonga ina iso se fata tapua ai. Wala ngona i fo ile maalo si fa le anganga ma le fa fo wina. O le soifua fa le fa atua tua. O le ala fo ile o le si o lo wa ai hala. Ai fo ile wa o to ilolo. A wa ile se tau tai a toa tu ilona sa. A fai va suru fo isi tasi. A le asa le faiva e tu ia le lima a wa o upo Samoa o le fue lave. Ai alo mai pa anga umane maut Samoa vi ingo le atua. La totapua inga i umanui ai le ne yaso. Le aso Samoa mo a perila so lua fe lua tolu. Talofa lava. Le maut Samoa vi ingo le atua mana unanga masani. Tu sawa tu pedwili sini au setalia. Ma alua male kofa moi va fa tesi male tolu varu tesi male o. Le ata noa le teli sa Crichton male unanga lo tautua ina si o tatou tofi Samoa. Tamai moa mai talo meo tupo le tupu mai Samoa. Saunoanga mele a fionga le tai sili. Tai o le vaenga whai puipuia ia taua tangata Samoa. Sunga ia tila e pawhatia lofa au elua na ioti ai one sale ai Dr. Sailele madile ngaoi. Ne whetalainga i hamutalo ma le whaala wilua le kampani ma losi le telefonia DTCL. Ia o nangam whaamanuianga mon mamado le atunu. Si mea tunu ma si mea otai mawaile ata mai le hero po kalame. Le a fionga i le ali i whaipule le itu malo fa le ata numero tolu. Tō whare ala le pule moni a iafi. Tawanunga loa i tāle fōu moni ma le wha maoni ma le ata noa te sā. Aso so i fua māso wha ilunga ino le mamano le atunu i wha i ungo māsi ina taitasi. A ovi ingo le atua so i fua i pe ona langina le telo au whai pese. Mai New Zealand, Samoa, ma au se tālia. Whaatalo whātua i au na tofia le atua i so se whātatapuai. La wafionga pātele Marcus Hasselman. Pātele pa io le tu ai nga sa umalava. Talo fatu le fionga i tamai tai sa sista akenese faleono. Mai sere mawalunga le kalesia katoliko. Le whawhianga inga le maut Samoa vi ingo le atua. Lau susunga Reverend Esau viena le ana. Ma le whaletua ia upulasi. Fionga le tseo le kalesia metisi ma le presteno le auso felfani. Ia mesfo ile mawalunga le kalesia metisi. Sungai to ina tai le kalesia metisa mo so fatasi. Reverend Sione Tauleota ma le mawalunga le kalesia metisa mo so fatasi. Reverend faamu mo poleka ma le falitua ya natia vai o poleka. Fafenga inga le kalesia kasa ma le mawalunga le kalesia kasa. Sungai to ina le kalesia la mo sato fuata ina. Reverend Tele Tausanga ma le falitua ya matau aina. Ma lo so i fua manuia i au na whaletua le kalesia AOG le i tūpālangi ma Samoa. Ma le mawalunga le kalesia AOG. Whaatalo whātu lau sunga pasta visita whelava i amosa ma le whaletua i awai ta masoali i. Whaatalo fo i le toe ino le kalesia sa Maria anga le lei pasta matai a mika matai a male whaletua i a Victoria. Pasta tau lori alieta ma le whaletua. Pasta tau lori ma le whaletua i a alieta. Pasta sa angele tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Pasta whaatiri matulino si Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta sekari ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama to whaiono ma le whaletua ia Katenari. Whatalo whale kalesi ia sofitu le tūpālangi ma Samoa. Pasta soninga solofa ma le whaletua ia whaavai. Pasta ainu umuri anga abi isawa inaya ma le whaletua ia Saipetio le kalesi ia Emanuelu. Kalesia la upa ia waso ngatai mo ni maua iova e kalesia so fatas kanana fo wa uma e kalesia o mafuta tuai le malo Samoa ile atua fa feiloa i mo oto uma patalo fa sa fa inga tamama tina malo malo Reverend Tavita Roma malfalitua ia tailua Roma Reverend Sava iloto malfalitua ia periseloto pe vitao tua ma o se aso fa mui longo tai a muripola fa le man sava inaya Malo lava le wha malosi. Whaatalo wha leo sino le atunu. Whaatai mo tapua inga mamalu. Tau tapua inga i umanui ai whaiva matiu te o Samoa. Whaatalo wha ieo lo maftia pia inga se ngasi oltino. Tau mia pia le whalaefu ma le apulpusio te o whanga.
ia vea ia musiko ni ia la atas fia loto ia te oto ave ese ai nisi tinga o le tino o lo fia ngai e pea. Fata lo fa so tatu watunu upele o Samoa o lo ia inga wo mai masani. Fionga i le au mamalo sa tatu malo. Fionga ia tui a ana tui malele i whano vale to a soala uvi le lua malo masiofo. Ta lo fa pa io a inga matama le tama fo ima a inga le so ngā pule mtu mua i tu au mala tau a inga le tai ma le va au fonti. Le tapua inga so tatu motu mai sa ia sua ma le vai whanua. Fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sae lua. Le afio wha atui to whale ula la au namtasi. Ma upu ia te ole motu sa. E ora tātou por kalame oe mal tū la fono. Lo fionga le sa ole o tasua tele tū fele. Pea fo ele whale tua ia sua vivian tū fele. Tā lo whale anganga wha aloalo le fionga le tai sili. Tai le vahenga wha upwhai pui puia ia tau tangata Samoa. Sunga tui le epa Dr. Sailele ma li elenga oi ma le whale tua. Ia e mei se o tupu mai e o le vahenga wha upwhai le HRPP. Tai fo le HRPP supporters. Le lango maa o leo si le por kalame nei. Maenga le wha upwhai le tau tua Samoa i la wafionga profesa. Dr. Afualo luanga lau whale tau lua manu butsa lele. Ma le whale tua e mei se o tupu mai e o le tau tua Samoa. Fionga le usoa li i malana tāpua inga. Lau sunga tui le epa whai ai ma le whale tua i a maunga mū. Lofi popa o le patu uma Viena, se umanu matamua whaalia ma Jacinta, Basili i fitin furisia inu e tele ili whaaso o tau ma matau. Vui Nikola Wofa ma moli, pea fo i le fionga i ale malu ma fafangu le alamisa. Tele sia se kolatika, ma lo le talo, ma lo le tapua ia te oltina matua. Ailine tipa ropeti, miti Edwards, au le matapula, se umalo fereti funga, so vale whaalava au Julia Molly, Paula Banks, Sina Burton, papia fo Selina Nahia, Maria Akiau, Elisabetta Maslin, se fo inga fo pula sa lua tele moas matusana, to anima pope mawhai ai noa, na nai whau muina le ana tupu fia man whaltua ia moa nanu, lilo fo tua manu ma baby Fretton kut ma lo lava le, so i fo manuia i le nei tu lao le afiafi i ate o tau Hawaii, ai mai se fo ia le tamamatua, ia tapua i ma pepa, tā lofa pepa, papali i tele, wangutu ti apuna olo tango ma le ainga, whaanaia upole wawaua i ma wha amalu, Felice se ni o tau tolo, pea le whalitua, lau fili a rona whaingafa ma le whalitua, talainga ia papoli i Paulo Ioane ma akenese, momoi ma alo tani elu tito ma lua timu, manuianga luengo ni ne ia so timu, whalitangoa i Farani Swan ma whea o taito, pupui fatu e lia ma tau ili, pupui fatu e lia tau ili ma Filipina, sunga ia peni ma ia neta motunuu, fatia lofa povis, ma se iuri fale ula fatia lofa ma lo lava mo le de ia so pa io le ali, ta mama tua ia se iuri lango fina umoni, tu pa io le vaidiringi ma umo nanu ma le tausi ia marina, fionga ia tanga loa ta se samatai ia ma le fale tua, tau finga fui maono ma le fale tua ia ta yen, fala na ipupu pani pasa fa apoi ma le fale tua, tu au pepe yo se fase tema ma le fale tua ia koleti, ma tau tia sa ngala apelu isiaso ma le fale tua ia Celestina, fa taitele i le anga lei ma le lofa ia te oto uma, mati malanga o ma Solomona, sione haitang ma Eloisa Samoa, vai tovi Filemoni ma le fale tua, tau e tia tafua sua maroini, fono i moana langa aia pelisauma, ia matina fa taia te oto tina, tiosa fa atonu ni umata, mau salafa atalina patiole stawa, heni au tanga vaia to o amataio, ono sai tu whanatu, eti mawalalo, eti maulalo, fa taitele, ia te o tau lang malosi, le wii fa pia fo faltua ia peta salue, veni kuva ma Anita Siliva, si TVU party, pia fo i mose ma Maria Ulai, lolo matau ama pauli ului ma faletua ia ngafo se fulu, le musunga uta Brown Martina, pepe si itia epa, pea fo ili tina matua ia tuala Maria Playclock, saipele kome saipele ma le faletua ia anofale, o lo manu usini ma le faletua, pai le leia le mali e toa tolu e Sarah Matrish, pea fo ile tui fasisina la unu na le tele wepi ma le tausi ia sita,
Pitone, Manuel Ia Sofa, vai fai Stefano, tau vau Rivo, tau vau Esekia, ta titimo ki Siotka, Siota, pia fo i fai va ainga le ana, me se le afionga ia tu i fa sina Birkin tau vau Hido, na mulau uru e Sera Maletausi, fa atili tama usu pa tolo Matalena, fai ngafa misikei Enerico ma ana vau sa, ma lo fo i tapua i lo fi posi a moa pe i lua ma Rosita, to e sulu ngau ngā tau mati elive ma fa aumu, Whaafitai tele le anga lele po kalame uri uri tawai. Ma le ainga li whaloa afa unungia vai luanga se upule. Ia e mei se le tapua inga le ekalesia katoliko sa moe ruti hia. Whaafitai tele ne yaso. I lau fitalenga le wharefitu lio vori tufunga ma le tausi ia nātia ma le nofoa alo whaafitai tele. Pea fo i le fitalenga ia li uri unga tale tau wha le taulangi Ropeti Stewart. Tole a foa ma le tausi ia lo minga ma le nofoa alo. Talainga ia ono fia mana ia na uma ma le fionga ia sula daisi ma le nofoalo. Whaafitai tele mo le nei aso whamanuia le atua. Tai le anga le lei le whanau nei. Pea fo i le tapua inga le fionga le sao tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki ma le whaletua ia peka paka tonga tuki. O le tātou tālofa whaapitoa mo sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau. Ma le tausi ma le aingali i vi ia le atua. Tai fo i ne yaso wha manuia le atua i fuafuanga uma. Pa anga le maoti sa movi ingo le atua mafuta mai. Wha manuia tele le atua ia te o tau wha tai fo i fia fia. A vea nei ala leo ma o tau wata wha solo. Lunga le mātou apio fōringa wha tai tele vi ia le atua. Le la wina o tau suafu tau komeni ne yaso tau. Sila fia fo i le aso pisi lava ne yaso. Ia ai whaafitai tele mo o tau le tau mafuta mai ne yaso. Tal tonu ala tātou wose vi inga o le atua. Ia o na tātou whaasolo ai lea. Ia utari ngā fo i ia Samoa i le fionga tai sili. Ia o na ufai fo i si suia inga o na i tātou o le taimi a tātou i nei o se tālia nei. Ia o manai fuafuanga fo i whaale a inga. Ia o whaatuai ai ne yaso. Ai Mike, ia a o le i whaatalo whaale i maesta tau pese tau le foa. Le nganga whaaloalo i whaafeiloa i fo i lau fionga le tuapa au whaasina. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasau le i tu malo. O le na tuina tu ia o le tonu mai pea. Lau fionga o le wha ululunga o le ainga malos. Se i vai ane fo i le whetalainga i le la ulu o le tau lau neu. Ia a o le Presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti hio nei. Le au tustusi o le pule anga wha Katoliko Samoa i Parramatta. Ma no le ona sa i nei aso. Whaiasi umi o le tatou waso tole foa. Ia whatai lava e ngu. Whataro whātou fo i nei tu la. Ia me se fo ia tatou pukalami. Ia po tatou waso fo i nei ma le awhionga le taitai sidi a takta tule epa. E me se fo le hero ia la le pule. E le mana tu mawalunga ia e whapena lava o le tātou bā whea alo hai ma tamā ma tina mātua o le alawa le tātou pisi whena le ainu ia e sirin tā ua le tātou mawhtanga o ne taluai o na o le awa ia o tātou mātua ro whapena o na tātou mafuta nei pokalame e mese fo'i e fia whalongolongo fo'i le ngata le whalongolongo fo'i le upo le atua nei yaso ia le tono o wharesā ma whatawhaitaulanga ia e ne ngata foi fi whanongonongo foi ia o le foi se tala mai le fionga te tesi e winga whai meo te tupu so tātua tunu ia me se foi ia e nu te tātou lava soi whanga ia whamawina le tātou pokalai me nei aso ia le aso neo le aso lau pama e tātou mawhawha ma lava ni malanga whaatupu o le tātou li whaola ia le tāua na nei aso e whenei whisiri foi o la tāpena, whisiri foi ngō mea tau ai ngā tupu, whisiri foi o le fionga te te siri. O e whenei me o wawa ai whare maru le tunu, pe whauringa mai pewa, se ese, ma tūlanga malu sa masanga i aiso tātua tunu. O wā marse. Ia, pe o tūlanga na e tā au aile tātou mawhtanga, ai nu, pe whenei whenei ui lava le pisi o te nenei aso. I tusai foi ma tūlanga foi, e foi se aswhanau foi, se tasi foi o me ala fole atua foi na me tonu tātou pokalama na maoto sa movi inga le atua. Ia e le nganga tupu lava Iesu. Ia le tali atu lea in maro lava soi fua malangi ma.
Tātou tau whai whamalo i le alofa ma le anga leo le atua ni nei aso to le apoa. Tāti sui tele ni tātou tala ia manuia tele le asale pa ma nei aso le malo le atunuu ma le whaafonga mai e mai. Mai se vi ingo le atua tātou te whailoa i ai ma tātou au whaafonga. Ia mai se le whaane ene e ina o le atua i ona vi inga. Ia tātou ta liwa tu fo i le i Samoa le fionga le tai siri. Fulu mane 2 minute ua te ai nei le itula e fai sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langi na le au fai pese ola toifua ta ina. Mai sa moa pe ono tau sila sila ma mai moa mai ai au ngā fo nei aso le asasao le pama
ia e ola to i fuataina ai lo tatou ola fa le faatuatua ia aʻoaga i atu faamanatuina puapuaga o iesu keriso lea ua tatou oaoa ai faleseu ae saʻo ai ma o malia i lona puapuaga talu ai lea ua mafuta mai le afioga le taʻitaʻisili taʻitaʻi o le vaega faaupufai e puipuia iā taua tagata Samoa lausuga tui le epa auelua fatialofe naioti ai ono lupe solo ai Dr. Sailele malielega oi i lenei tulā o le afiafi e faatalofa atu malo le soifua manuia malo foʻi le tauā taʻi nei aso paia o le alii Ata-atanoa te sā, whamaruru atu, fionga le taʻitaʻisili, se i toe taumawhai mai lava le ata-atanoa te sā, se i toe taumawhai atu, tatou laina i nei i. Ata-atanoa, ia malo lava le ona saʻi le malo se tatou atu nuu ia le tau faaletonu atu matou i nei ata-atanoa te sā se i toe saunoa tasi mai lava ia se i toe tuu atu ia aao tonu mai pea se i toe tuu atu ao le afioga le tonu mai pea i o i tatou masini pe te loa nai lelei mai o tou ata-atanoa a matou i nei pea ia langa lea sa fetuunaʻi ia tatou masini ia e fai foʻi faigalotu i nei atanoa saunoa mai ia toe titi a lagona atu oe ata-atanoa na o lou lalelei nai maua mai ia e loo lagona atu lou siʻufoga nai o kiai mai o tou a matou i nei le faaletonu tanoa toe saunoa mai malo lava le ona saʻi mai le malo le atunuu ata-atanoa se i toe saunoa tasi mai lava atanoa toe saunoa tasi mai ha ia malo lava le ona saʻi mai se i toe tau sui atu le sifaiga o le mea lea le ua mauaua ova le papakiu ia faafetai foʻi le mafuta mai ia seneue e pati pulimata faafetai mafuta mai heni welese faapea foʻi tiolui
Whiawha taito Swan, ia ua misi atu fo'i o tau nei aso, pea fo'i ia Lori, whaaftaitele Angela Masoe, ia vi ia le atua, pea fo'i ia kopo Marina whalewhatu, tai mafuta mai. On si whaalongo lelei, whaaftaitele lava, pea fo'i tili, Suailua, whaaftai mafuta mai, tatou pokalame, teine mea vale vi ia le atua, atanoa, wato le fo. Le mawatu. Ia, le alawa maua le lei whaaftai lava atanoa, le ua maua atu lo si ufafonga. Right. Ia. Ia, le ua te maua atu whaaftai atanoa, ia. Le mawala luaka. E lo maua maata. E le mawa ngai. Ia, Ia, na. le la fo atu. Ia nga. Whaaftai lava i laua fionga le atanoa le te san, mafuta mai ma le onsa. Ia, whaatalo whatu i laua fionga papastui. Fionga le taitaisili. Ia, lea ua maua le lei atu tatou sota inga. Malo lava le onsa i malo fo i lava papale lau. Fionga le taitai o le vaenga whaapwhai e puipuia ia tau o tangata Samoa. Ja. Tātou te whaatalo wha. Le hoi ua ia po lama ia whaatalo wha ma le whaima peso. Lea ua fia whaafonga atu le malo le atu nungi lo si ufonga. Ja, leo mai le yatu ya te urua wa ule loa po i nei po i nā wa kele amea kale ton wain tatou so te inga nei ai a pisiri atu fo i nei e pe u whapena fo i nei la tau o le loa msalo po i nei o le mele tupu ya Samoa o le mangeso lo ulu po o le pe o le kio po le fe emo mai o avo o wilo le akimu wa kua i umar kaua i oi you great yo pa e kare u ya wa kua i le kaua i you great e o mako masange yala le tulanga le wa yai por kimu kua i ya Ukraine makawa Ia, ma dole soifua ma le langi manguia i rau whionga te siti. Ia ua e sila mai, ua wafu lava i le kaukamukanga o le kaua. Ia le lewa tato fia fua, ia le lefta sa o le kemra, le lefta wa ai atu i rau whionga te siti, o le melese i pese sa tu wha sipa fuinal. Ia, wa mai rau whionga te siti nei afiafio i sa mua le aso le laupama, le aso nei o le aso mananga wha atupo o tato li whaola. Ia, e tau whina o sina saunoanga lau wa whionga. Ranga eni mata whisiri le e tau whai atu me mea tau tupu. e sao le lei o salminga nei ale kalesia e whatulanga le lei a le tausanga tausanga le a wha le lotu e whatulanga le lei a whatasia i matusi o tala whengai le taimi ma le aso o le vo i tasi al tusi ale nalesia e whaitau ia sa na sane le aso sa le laupama o la unga umala le kalesia e anga i uma le laupama e whapena whitau i le lei so se mea
e fai le kalesia fitauli le ma le tausanga le whatutua I. a mata mai le teimi na whana walta tua li i te ioa e le teimi mali wai whaso solo tua ia e le tausanga atoa. Ia na voi la o tusiana sa whaitau na. I. Ia le voi sa whaitau nei. Whaikau a ko al kusi. I. E tūlanga o ti ngā le tātua li mai a le kaimi o Paseka Murimuri. Mai a le teimi o le laupama whasolo tu le Paseka Murimuri. Se i o lava e le whasa taulo ina o le tātua li. I. E matua whaitau uma, e a mai tō whāwho i tangata e whaitaua. I. E tō whape tō lima ese a o lea tangata whaitau ma le vaenga. Mo sina whateitainga au mai e le avo e whamsinonga na whai e pirato. Ia ese fo tangata e wha pirato. Mo e ne. O le e tūlangala na e le manlei o le lotu le so. E langa o le taimile al malanga whatopu. Ai malanga e ti e le asini. I. O le taimile. Mantua foi o lea e pulea el malo Roma. I. O ala ngā luenga le Yesu e whai. E le mwhai na alofia le matua mata i tū e fita Roma. O leo lo pule Roma i Israel. E iai la le me whapapole i nai i Roma. Pēwa i atu o tumutumu tangata po le mea ea. O le whau se osfa inga o Roma. I. E tangata Israel. O se tūlanga foilele o se fau vale. Mari ena. Ia, e o foila i le au falaseio. Paua le mea. La tua tilo iai. O la lava e mana tu natu isi wha tangata soifua. E leo mana tu natu o Yesu o le tua. I. E o le la ti atu Yesu i le asini. Ai kaliel ko kele. E se ai tu ngā tupu. I. E ti atu i le asini. I. A kupu uma e ti e solfanua malosi wa uma teu atu ma le au e atu mawhikawhika i rumu mawhikawhika i kua puipuia. Mali e I. la. Mai le tupu le ti atu. O le matua tino valea. Ai ti e fo i la asini. I. E o le ala tumtumuane tangata ua talitonu. Mkua kalikongua. Malafo ia laula au o mo meo fua fungala au o la tu ofu I. malanga o Yesu tupu ia a kanga foi ange ele vai a songa so ai ele nga langa i wa boku sa kaulo ai vala mai sa kau I. ole la sa faitau ia tu si umala e au fiai ia le Paseka Murimuri ia so lo ma talo sangai fat ile tongala au e Getsemani so o male poeina o falata ile po Mali e tu lo la. po ma e mo faso solo to ya il fa masinonga la fai ia man fa sa tolo e ole sila le sounding or qua umia le so Mo e ne. ia
ai tawala si vaenga le o Claudia le no le ngole o le masiofo a Pilato Maria la. o le sui leo Roma le pulea ia Israel o Claudia la le ngole tinalea wotele ina ninimo o matala no ma Yesu maua liliu wotele tonu ia Yesu mantala iba ai se tua ale la to manatu ai o ke kwa uma ya le la tele ai na fafsili polala le me go le nga Maria la. tala ya Yesu ele to mate foi le aluma tala no ya Pilato ya mantua la pu ale vaenga ole amal tus paia wala pata el masiofo ya Pilato awalava nei nei faya sei unga ya manatua ole o Yesu o tangata mioton fa solo mai la le ya fa masino ya le fai mga o ya le awostaulang fai lo le e fai lo le fa masino ga fa shoke Yesu ya ai la ya koi inga wakal kongo ya Yesu e ko kongo le fongo fa pikole a ila to sankelingi pulea ya le kalisi wat tua ilunga ma fa manatu le ostalo sili malato uma fa iliko sontu la fono le famsinonga le fai ona ele se tawa o ela to fai ele to nga famsinonga le ale metonu le mna ia al famsinonga le mo bale unga fa sokilo Maria la. al famnatu atula anisi o le vaenga le usankelingi wotalitonu ya Yesu le ala fai ai lo le fai unga le ostaulang si ole ala tu le fai al famsinonga ave o le suyo o loma o Pilato o ia como fai awal tu la fono le ala o tu lo o le vaenga mua na fa aliai le nganga alofo Pilato e fa sao Yesu wa musu e fai famsinonga ora no fo lo le o Pilato vai o fai ko famsinonga le ko ave o nang kwa la ko ava kwai o i vai faleni ole e avo e fafo le malulu ia pequeno mais olha lá só valia com Yesu e ko kosa ku fo i fakaka ku yo ai la lenga pa fa fiki ai lo fa kolu pequeno olha ku ka fole olha fi musa sai e fa mafan fanai ia la toma Maria la. nga vakulole o ko fai foi le unga ala usankeling ala staulo tini malato umo fau e silang ko o mai umalo i ia fa malosia e pila ko fai le unga la le unga le mo e petok Maria la. la ko foi mai ai lo ia fa la lai lo e la woskaulo tini ia ma lato uma la falsaio ale fai al famsio ole aolo e moboli o ia ka sala fefe lo male o ngala le fefe lo Pilato ia
o fsini o lalan me e ko fia ya ave mai fasala fa ole le lo ona no folole ona no folole o ai foi Pilato. o Pilato ma ave lo Yesu e na ko ave sas Mariela. o le malato Pilato a mai lo Yesu o sasa o kokoria le kingo o ina e ono li liwe loa ia ma fatupu ele lo fetangata Israel ma fasawinga lo Yesu o kamu whainga longa lua la kamu whainga mua al kamu whainga longa lua la Pilako e fesoa songa e fasau Yesu a wa foi mai ia Yesu marsaka lalae alala mai valaunga e fasau o ka kamu whainga lo Yesu o yo Pilako ilang kamu whainga longa kono e o mai ia le paka le langa vea lo lo fsili le so ko kaufi ko ke mga kala Yesu pe ko ke mga kala ia le paka o le paka o le makwa fefe o kaka ele kaka il paka o lala ele de kalkolonga a Pilako ole a mga kala Yesu ai ave ia el pancale ave fa o yelo ai o pei fa lo ku ele ai ka kala el panca ia fa o persala ia Yesu ole vai nga kolunga o como finga Pilako fa sa Yesu vai a kula wole se me ke me faia wa longa ole ungo ia e ongo li pokia o ya kaisala ya ongo fa le kongo ile o longo lunga la nga le kapa ilo ya kaisala ya mai lo la pa fango yo lima e mala vai ola yaku ya kaisa ya Pilako ile la felo inga male lo makua le wa umaga mai la fa ko awalama nge fa sala inga Yesu o stangata meton ya a ma fo nga le so Mariela. tau telele ya le mertup ai le memoria ele me faya alofia la ole fa sa tolo ino Yesu ole fai unga fai mai ele a matanga la ele ena o fausia tanga ma faya ya male unga o yuka nga ke ole afana mai o ia ole apa u ya ile la fo ile ia le wala e fa o ile o tia Yesu o ia la fa la taina Yesu o momena fa ta oto mai a ele tua mai lamta ia o se manatuna ni fiaf malo le sau noi lau fionga te si le uma ia to tasil vaias mo ile le aso ngai ia ana olole ile stofi ona fatino lole o le sauning o le fenga i fo ile liu o le tino o le tatuli male o le liu le o le aleto male waina o le tino male toto o le tatuli ya ala o se upu leva yasu Malo. ya tadwai ona le pia tatandol mlanga fa tupu le tatori fa lo isikiri so sia
wa tasi lava i le tausaga ia e le faina alofiani ia so tāua ia wa uma fo i lea ia tātou talanoa lea talanoa i tele o mea ia pio aso tāua le ala fo le tāpā se saunoaga laua fioga tete sili ia o whaafonga fo i le mamaru le tunu ia tamam tina matua he ne mena sai tonu le malanga whaatupo tātou li whaola le mātou te mai tau atu le te saunoa mai le upu pāseka ia a lea whai e tau iei whaisina ta mai malama e titi lava le maoto sa movi ingo lea tua pio ni tae ao na Israel se lato tau saminga whaamanatu ai le pai teimi fo i o whenganga tuai ia e whetau i tonu a malanga whaatupo le tātou li whaola i suke liso polo whaamanatu mai na lea nga lea o tātou wanga atu le whaamanatuina o tātou ono sifuru tau sanga pei foi la le tā ua o tae ao foi le tunu ma mea na tutupu ai ia pe le ala na e foi se manatu fisili atu pe e lau fionga tete sit a le lau matou maua ia whamutananga ua ifo le tui atua i oi manua o whapea ia ai o anga nei o le malang whaatupu i oi a le matou te iloa e le se mena tupu e ai se tangata alo alua ifo e onoa ma se mena tupu wa leo matou te iloa o matou wa ai ata ia ua ifo ia le e fionga le tui atua tupua tamsese i oi manua ia e tate vai atu e le si e tonga lea se saunoanga lau fionga i le tūlanga po pau a skaida ko inga pe la ka kaulaku lisi kakufsiri ia ele mwhai ona tātou i lol nā mea ai ase anga sala ia to i no level 5 ala lona wira mfialu ia la mamafa ia te ia me se o matua ia o ke le iloa po le ale le me o ke ia ifo to nga me foi papela e te tau on mo se mamra manga mai liela e la yo sa pendu vamos lufi po ai me en ke o makanga ko lufi ma la yo sa fengu i va in me alu fai fa pe ai mamra ma ai nga ma e ma lufi fa e papa e ke foi o ko fa lo ko ka se i foi lufi ni papa e foi nga fai bo le si foi me ai il fa msnonga ai o to nga me fa pe e le se si mabla mai na ngal ko inga e fa le ko ho ya mio yo e vengo fai kofi lau il matofono ele me fai ko fa o le ska ka fale ko ke le ya e ke fa ku le vex ya el tulanga la na e fa ma bo ka kaimi ele la po so nga ku pel ko inga o mo ma do ya mo ile ai pe ono o le tavili mai foio to ina ia chau se fsidi atu le te sidi por al mele o tupu ya na foi te fsidi me foi amato ia tato te le no mal me tupu pa wale mena mato mafo fau ia sa tau na atu o mai ia finale ia to foi to ia tua ia ma batu foi pui le ia pe tai ane ese foi a wala le fionga foi to ia tua tu tam se efi wa fa ali ai foi lo nai fonga te leva ai au sei fonga fa pe e mau lalo te le alu le uno to ine la ele si tonga ia o tau nei si tonga e fa muslim yo e pos fa muslim ien mele na pe wai fo fa muslim le ia e polisi manatu foi wa leva na tu la meto ine le tofi o le au malo a me se foi tu langa le tofi pale mia ia e fia tu langa fa pe ia le la se atu mato sidi lisi i tu le akasi ale me la me o inga anga ho inga e mantua foi
e pe o nga kupu ai kai au vo ile ngai saua. I. Nga lui fai le kangaloa mai le langi. Mau le. Ma vifo le lofi. I. Le e afuai le kai au ngai saua. I. Al ko ingala. E kapu e kele ile ko fa pau nga sa mo. O kangaloa. I. O le lola po la ngai malanga le alu I kalo ya kangaloa. I. O kangaloa o mangu ale. Matuval tau na sawa le pisai. Kaya o fangu o fangu po le tunu. Mo i le. Ele lola po me fangu po to ina la alu fa. Pesa tauna sauto ina fsili mai atata noa tesa. Ia wa o le afinena o tanga loa tesa e whanau atata noa. Ia e atonu i mau e fwese, so swani mau ia. Ia e le a whaina lea. Lea se e tunu mata fsili lau fionga te te sili. E me le aru lungo o penga whailangi, tasi tesi, lua tesi ma le tasi miliona tā la, le whanua whapeo se whanua na pe se whanua whaina le sunga i lauli. Ia au tele, o mauti noa tele. Pau le mea whaina li e se ni whainga wha vai e mwhaiona su e wau te le te nese le ni pe atu u sisi po itu. E se tangata tōtasi. E ni whainga wha vai su e tonu a pank matu langa whapena. Pe whai atu nui whafo nei. A te le lo se tupe tonu se mewa e whai te ia wam o mai leo su e se me whapena e Samoa pe le ai Samoa e furi. Le ola ia tato tu la fono. I. Mal mai o money laundering o ia tato tu la fono e kavai me whapena. I. O ela e whai ale melea. O leo leo? O leo. Ma le loiseli. I. O la tau lala e ele la tu langa whatu la fono e vai e meia. I. O le loiseli la e le foi la e ia e malela la. O puinga o son ngā tu la fono whapene il Pasifika. I nei Samoa lo ia la tu ofisa i runga e ole. O le moka o le o ngā tūtutonu o tātou malo I matali mea lua. I. Ia ele mwhaifu tātou lopo whaina la tō susuanga wa e tau ona tūle maili me whape. I. Po o talwhenga I maltula whono. O le tūla e whatatali ia. I. E po ala ngā yoi ngā leo leo. I. Ngā yoi ngā ale malo e ale I le minsta o leo leo. Po le me ea ua le whaia lo tiute. I. Le maise o lea a fia ele si usua minsta. Moi le. O le metonua le na leo na au wha malolo ina. I. Ia la au le mai kapenat. Ala le tulanga me va pea a fie me to tupe. I la fina unga foi sa fai malesi usua minsta. Le mafuanga la ua pressure maya. I. E whaongalo paua whale o leo tau fiai le morianga. I. Tau fiai pa mutinonga ele o sa utawhaioi lea. O le whale velave I le ngā luenga. I. Mo le puipuinga la me tonu lo whatino ele leo. I. E lo o manatu. E leo na ese markapenata. I.
a o le taimi fai whamasinonga, a o le o tō tā ua, o se minister cabinet. Mo ina le. Nang maka ngai le vai mai malo mai tafu. O le sa fai o se minister tonu i. Ai fai ni mōli anga a fia ele li matango es. Mo ina le. Kei foi la le o le whamasinonga lea ua whakasolo nei. A fia ele sui parimia. Mo ina le. Tulanga le sali potialo ia ma ua molia. Ele si foi tangata sa whailan pisi sinisi nei. Wa ave sui parimia ele ia vea ma sui parimia. Ele fiang masini sa whailan ngā luenga e ngofo mwhakau. Ele si ta maloa. I se kau kele, le lana wala au le whamusnonga le vai aso le la. Ia eto tolo po. A tu le amano sui palmia lue. E vai sana loia. Ona le loia le te mai olon tolua. Ele talafenga ele matu. Ele mo whamusnonga tu elon tolua. Alo no winga le a me tonu le fatinonga al famsnoga ale fama mala na tapula Malo. Tai la velo fianga te sili. Ia o tusala le tulanga na leo manino. Ia o tato uma ia na pesili dea. Ia le tali na e iai. Olo iai ia vaenga e au na suesuina tulanga whapenei. E tato whatantali. Ia ngā foi le tato sili le fianga te sili. Ia tato te manamnama fu tulanga ne. A whaila e sau le tulanga le sui palimia wa lewa na matu ai whau tuanga ai whane tonu. E iei se malo si anga o le tato palimia, o le tato wao le malo, e nate sui ai se ungo se whamsinonga e fina le se talewhate ta i le a se whamsinonga e sau se unga e manana o inisi e sui le unga e se malo si anga o iei i se palemia portato palemia fina fai tunanga na lo fiona te siri. Na alfamasnonga. Na alfamasnonga la. Na alfamasnonga faia man trofo la na la na fai mo mene o pili. Lo wenga ta sanga lo ia. Se to e fai se famasnonga. To fai se famasnonga. E tala no ai le se tangi se o tal sanga. E le unga ona se le unga fai mo boa. Ai le ma fai ele e se malo ona sui fa malo si ia ni fai unga. Se manga nala malo pulea e tangata le ma fau fau. Ngata sol tu la folo. E on fa malo le pawa ai avoi. Ai fai fa malo si la to fa mal pawa. Fa mal pawa. Ya. Ala pawa la le ma. Ele me fai ona lulo. E tua ya e ya le taimi. E a fo e to e moliai. E a ma velo fa pui. Ma tua voi mele na fai pani moraba. Le so ngalu le akwa. E mana tua foi la e mana tu pani moraba e fa va wa ya. Mani la. E al fa la nga. La ngole pule umia tangata. Ya fa lo fa nga palok. Ya fa folo mal mafala. Ia li liwa kulore ma loko e mai umana ko mea fai. Ia le langa loka i kaluenge. Ia pan morama ko kalamai e fa kalifa mino. Ia e fa penga fo i malole e nge. Awa ko fo chesi finga maloko e ki kilo umai mea.
Ia ole unga foi ngai o ia. E Koe paku uma koe ame o ele foi pui. E kaloka i ni mea o so nga fai. Ale mela na fa fai a fenga malo e lo e fa vau. Maria la. Al fenga malo e se fa vau. E tawana e se fa te tanga. Wala ko le pule. O le umia tangata. mo ile O lola le se fenga palota ai Saul fai unga fenga palota. Ya, e kusa pe fa fo mal malo e ko fai e ko kirkilo e meia. E al mela nga e ko ki ale. Le sambala le ulu fa. Maria la. mo ile ma lo fa tai lava me sili le wa fa fonga mai foi tato ina sili le ia lo tali male fionga te sili e o lesi mato sili o tu i mai pe lunga te mi nei lo sa lava lunga ia tau te mi nei lua te si male 5 miliona le tau o le fanua fast la wa fe cash deposit pe te tau le Central Bank na su e po fe na sa wani na tupe ia le o mantali le fionga le te sili ia vaenga e uia su e tu langa fa pena lesi mato sili po le se soli tu la fono ele melo matu va ya tu va o ofu mai mala e mai tatu taito fitu le lanu mo mal lanu ruli ya au lo fiongol tai yo le la kapi le se sanuanga lo fiongol le tu danga po be mana e foi se su ye tatu toninga Ole mo meio a fo yo ta longa ye lalang. Ele kai mi e fa malusi ai. Ia le sui o konginga pe a fa pe ole aule ko ke ka alo. tai tutus E a faile ko konginga e ongo fenka ngai lopo ai. E matua ka pe fo ole aule a flangi. E lang buanga fo pe ka ko. mo ile E ia la tongi mai fai. No mai lole suyai wa la mumu ia tonga. mo E la mumu ia isia tunu. Ia kalo la ka kou faile unga le kalo pela kou le faila ka ko ka alo ile a tatu ta alo Malaysia tu elan bona o pulola ko la banga ai fa kongwe ela tolto mina tatu joai a melana pulai le IRP le World Rugby ma no ya na watali tatu sidi na fatai lava le finale a tio le mai pesidi tatou lava pesili lava o mole fionga te sidi ia o le tulanga na iai ia futatupu se mea whapena ana mai tau automato ele si mata optile ale e mantua foi le la fai le fono ale Yesu nga lo fai samone ia ole tongila la ale divine mercy ole la e foi le Yesu le e vai a pele a to Yesu ola e na la e Yesu ile teimi na to tu mai ai na fei loa i mana mauna so le la e avo e mumuele si vai na ai pa ele si vai ale Maria taula ole mumula na sa fam tala Yesu ole toto o Yesu le na malingi ele ole alofa i tangata la faia le tua la voi la le wingala
o le lanu mumu lea whamanatu mai ai ia le sakramenta o taliali o le sakramenta o le alofa o le sakramenta o le alofa o le sakramenta o le taliali o le komunio po o le whamantunga e a fo e tasile na ingoa o le komunio al komunio o le taliali il toto tatuli o le lango le koko le mumu la tu te vai ai le ia le divine mercy e mumu la tu la e ai pa le si vai ngo la e il tatuli o le fai longa la le mama o le fai manga longa o sala o le fai longa la o le sakramenta o le baptismo le vai le tafe mai e lona fatafata le toto ma le vai le toto mumu o le vai le sui le papa le sakramenta la le mama fa manga longa sala o le baptismo le la fa manatu mai lata le o Yesu le lango mumu ma lango papa sakramenta ia fa manatu mai e sui mal divine mercy ia to anga yo ile misa matali le po io le ma a fai fanau ia papa kiso e papa kema ina ia fa ma ese le ulwa yang sala le original sin le anga sala mai aka ka le langi fanga mai le langi ngai le e papa kiso ai e fufuru ese le anga sala la ale papa kiso la ia le tangata e pipi ia le anga sala nga kio kia maoe salo o to telo tangata ele mala malamba ele wingo avenga fanga we ave papa kiso o le solo le ese o le ua yang sala akama eva o le original sin le la pangu ka ko uba el kai me fanga maya e papa mala el kai me fai el papa kiso o le winga la o la nuia e lua o papa e mumu le la fa tu wai fu ele fontana tele le la tu wai fu ai luma fale falsa uma e calcia cattolico wala la o fa yakuli mele ole fa la ole taliali ele tuno le mal pai ole fa longa ole baptison ele kai wa fu mo ya ele kai mira fa persone wa fast un bel calcio cattolico ia wade malama fo ia tamama tina matua da fa fonga ne jaso ia ole mumu le fast le fa mai lato pese fino e fa casa i va e tele nawa o atato wanga sala ua mumu e pese e ula ne te lawa le na lewe fa matala le lano ti vai mesi ya lo fa matala tu do fiona tete sidi le lano le fast dai da pese le va de fa casa ya tato se e tu tato la sa o le melia o le mumu le lofa muti vale e fatino il massa le toto il tatuli le voi là tawai le sakramenta le comunio po il famantunga e te alua te inu le toto il tatuli ma e tausami il tino pa ia o le tatuli se sia la mumu o le mumu anga sala la malo sa no da tonga tete sidi
O kele kala ngo por kiki aku ya ulua. Maleo tal no atu mata upsi sili. Malie lava. E le o po fo i le sila le atunu o tātou whata tanuanga. Ia langa o lau whionga o le apostolo. Ioi, e te tau lava na e whaamalama le nan pae me lan mumuti mai mesi. Mato se e atu le, mato fasili. Leo ia le le. Ia po le apostolo po le ostalanga. I. E mantua fo i launga ia masani ona launga mai pule la. I. Au tau umalava o le ekalesia. O le taimi lava e a fo i bapatiso ai oe. I. Wa e mangalo ai le wa e sala le tangata a kama ewa. I. Ma o le la ua whapa ia oe. Ma ua fulu ese oe. Ua fulu ese le sala. E a wala il sakla metal papisonga mai ni kaimir nga. I. O a vea e lo oe mosta o langa lele. Malie lava. Longa ngala. O nga whaito skau langa fo i obu. O le tulanga langa. O mwhai e tusa la ngalwe. Wa ese o skau langa. I. O skau langa la whai whiau. I. Ese le la tofo i ngalwe. O ka koula le o skau langa i kako. E pe ia tatua mio fa keusiano. I. A mio le lei. Alo foi le lua tutua oi. I. Ia. Ma to anga talo mois. Malie lava. Moi le le. Ia. Ma fa le avano. Tai pela le avano le fa le lua le tio. I. E fa sa wai vivi ino le toa. Moi le le. Whaftai Ia da. ma au mai e foi fa manatu mai lua. Ma o fa manatu tu foi. I. Ia nisi o fionga le tua ma fa lau tele atu. I. E tu sai ma so foi mal malapa wai lua wala e te feita winai le tu ia. I. O le feitau ma taking le winga le o mai. Moi le le. Le winga fai ngofie le o mai ele tuspaia o le sia wala o lo feitauina o tuspaia ngai mai no la ile nganga lo loto fa tangata fa tua le tuat I. Moi le le. ya mo se fa te tenga helan feitau taone I. ole I faia le toi paseka. O lea wailunga le ia falawa I. i le laulau. Waiai ma le alanga baboe wa uman favela. O le fo wai ma le sosi. O lato me aile na lea na fail paseka mulmut. I. Ai fafose ia lele I amata. Ai tulo ilunga ia Yesu. Ia sauloa fulu ia aluloa sulu langa solo foi le tali. I. Tali susu. Ya e kuka. I. Na no mana sulu sauloa male. Male pano fulu lo vai o langa kebi le sulu. I. Ai amaka ia petet. Ai fai aku a petelo, ai bunga petet. O ele ai tele fulu vai. I. A fulu. E tauna fulu uma malutino atoa. I. La ma fau petelo fa tangata. I. Ia la voi la wa e silafia. Ia le talia Yesu. Malie lava.
Na vai. Agora foi o vai aí a foi a sua I. o vai ngi se cambia. Ioi. O vai se cambia ya ngi kuile meleanga. I. Alu o magua. Alu siva solo. I. Alu alu kwa ka kope ai au apo. Ka kope ai au whaaringa Kalombua. I. Ai whakua ai loa ka kolu waso ngabobua. I. Lo winga la ke maua ingi kalo. Kolu waso ai makua. Ya. La me kupu. Ya fa pelol nu a fa la fa yo singu o a foi o Ming Sky. E ka ko foi ka ko fai. I. Yo mai lo al ma ki fa ka o ko me. I. A wa va ko fa ka. Ai ko va ko mala ko kope. Square ai lo la yo. Mo i le. A o ngu la o la ko ye fa ya. I. O la fa la ko tempe. I le fa yang i be bo. O lo o vai ngai. Le sama solo ile. Il fianco solo. Le ma foi la sala. Maniela. E a lua kuile mea fa sopo mo ale ainga. I. E a lua kuile mea ko kolo ai. Ele se siro makua ya au mai foi ka pegaka. I. Oi, Tong ya mana. mai ala ia. Ya ngai tu. I. E ala la ngai wala inga bulbulu. I. Fa ko saulo le fiamelolo Yesu fa ko failo le loko. Fa ftai le tu fa failo la tu. To sabaka. I. Yo le mega ko. La le va inga fale nga. I. La le va inga fale nga. Yo le va inga le fale nga. Ma o tau tala soa Yesu le mele. Se tala soa ya. I. O konge ua tau. O ta. I. Le fa mai e fio ta. Tau tua. I. Maniela. Ai fia mo muri. I. Maniela. Ole mela ku. Manga ai manga kuase ese kaulele asa mai ka la pala uma. I. Ai manga ku lor mele fa pele. So wa fika se lo fai au se fulfulu vai o lo fale mal wa. Ora o winga e male pele au vai fai au. I. Fa tai. Olesi vai nga makua nga. I. Ole pe au nga i tai umal talele. I. E ko polo i lalo e au na. Mo. Ale mele o tu. O tele na au na le kale si el fechau. I. E tau fai la fechau. E ola ina le tau pulea. Tau Sicily. I. Lona lua. Lesi vai nga loto le ia tua. Au ange e alu i o. E kali le e tino pa i oreli. I. E alu ka ele momoa. Ue ke alu palpala i o. Maniela. Mola wenga. A whainga e ngā oia ngā pō, penga e pepelo maku ia ngā pō, wha se e fo istangata. I. O se mea, ole anga sala lo walu e tali tino leli. Mo i le.
I le tai au. I. A fai foi o lua fe se sai mo so so. I. A wala vai ta lo kali ngai ke palpala. I. Mai ele fatasi pe fa lu fa kele o nga o mai el tatu li i ana fa auto. O le demonstration na por example na Almelia. E lua a wala e te feita wantu spaia. O le tekiko le winga lea, o le meaning lea e tu mai ruma, polo vai lo loto atu tua. Mo i le ne. O le kere lana ngā, o le au maukala i le e ngai. I. Nā o le feitau atu spaia sa uroko utu mai le belea. I. E le o anga i atu tua le vai. I. E o foi ia fionga i al tatuli. Ora mo qualo loko a fionga na. Mo i le ne. Ena iftela il tatuli. Ina sapati. I. Ele o le tangata mo le asa. Mo le sapati. Al sapati. O le loko i o upunga. Maliena. I. Ora mo qualo loko o upunga. Vai fa vai fole le il totele il superficially vai superficially il totele ora che le alla fiomale e che le winga fa mautua nae o mai. Whawinga lilo. Nala vola na. Atul tilo i tusi e fa Matthew, Mark, Luke and John. I. O tele atusi na e fa mamau mea na ia na fai al tatuli manas fitalaina. Mo i le ne. E fai tau tu sa Paulo. E mafuli il fa winga ina. Il fa winga ina. Mo i le ne. Lala nga sa matua whainga tātele ai. Ele tō tele o theologians in the past. Ora malama ia Paulo. Langa mau kua le mele o le sau Paulo le tu whale ngaka. Al ko whale o le tala no mai mea na vaia. Vaia o le. Lala e afuai o na whalupe Paulo. O le uluai whaia onga le o tuspa ia le kale siawao, kelsiao. He was the first theologian. Ma o lea sa tua Yesu. E whamtala loto ia te ia le tele o mea. Lala voi lalena, o lea e tele ai le whaitau ese. Maliena. Whaitau ese. Le foi e tupu nei, le niusa o whalongo e le fiafi nei. La foi pe totoa ia whaururungo le Ekalesia Keresiano Orthodox. Ukraine. Ma le Ekalesia Keresiano Orthodox. I Rusia. Te lea le whesisa ingal nai o lo ia ina. Ia ma whaanga whole na. O lea o mai neia. E ia le whaitau esesi. E le Ekalesia wao. Au tala notu le Ekalesia wao. Le tala notu Ekalesia uma Keresiano. O le ke le ia le esi senga. O te tonunga le vaenga, ma le vaenga. Lala na e tau te le mele fai Pope John 23rd. E la peiva se lau onos furu. O ia le na mua e tala ina le mele le fontanga tele lea. Na fai loma. E na ia tau mawhai e Ekalesia uma Tharfani.
Mafatino le polo inga na mai e leli. Ia o tau whalfat. E o whaia e le kalsia katoliko. E le vapevo e iai foi fale ke le fale tonu. O le pulenga e kalsia katoliko foi ia. O le ala foi la e le tau whainga o lo whai nei. I se tūlanga e whetala i ai le kofa. E ai le flexibility. Matau mai. A fua mai fontanga. Mai ale amtanga. O le whakongunga pekelu. Mai ale amtanga. Ono le taua le talo lili. O taimi o mai o sen misa o le vaenga na. O talsanga e recite. E tau loto le talo lili. Mali e lava. A whalongola e le te talo. Aleli. E makuale aia mangi upu o whape mai. A waeo le mana malevi inga e o le whava lava amen. E le iai tonu te talo. Ia upu na a le katoliko. A upu whaina. O upu na tūsia ele simonike. Tu ia tu tonu. O lesi volume le ala muri ai. Ia le telo tangata. Ai le tu tonu. O tu spa ia tu atu. Ia upu na ele o se vaenga. O le talo le li. Le alana e insista ia katoliko. E le mawhai o na iei upu whai una. O le alana mele wa iai. Le la o tasila na compromise. E olo e taimi e alo el talo le mal telo taimi pesa el talo. E alo lua olo I Woma. Ponga mai lo le el patele. Fai lola le talo. Uma lola le talo. Whakoa fai lola upuia waeo le malo malmana ato malviinga. E whamva lava amen. Le la whaka mai loi. Wa mwhamoku I pela o le whetuna inga na. Na whai. E na ia le katoliko. Ku ia mga upu. Ai moku ala le kakalo. E whatoa e moku I le punga mai pakene. A umalo. Papa saulo upu ngā e whai. Lona wenga. E ala le whai upu na. O le kau whamarienga o afo. O le kalesia awao protestant. Le ngae waka ungual mel nga ele whawawal kakaro. Ai moku. O whaka whai lole upu ngā whai. Wala vai a me pe la confuse que le o boa. Kai, malor sa noe, el ta ua pena e sa noa. Ia e mana mai foi mato, wa me nei pio se fianga na fatalitali mato te samo atu no fionga te sili. Ia le ngata foi tu langa fama maina le, fa mana maina te ma inga tatu atu no mar fanga malo. Le tu si mal mat vasenga fa mai fa fela ia vai fiamelo wal toto. Ia leva ai tu let maros. Ia ma vai o moso le na tu atu I o polu ai tau o I fiti. O tau fiti. Se atu mat of sili lo fionga le te sili. Fa fer tu langa lewa I nei lewa tau fia nei po kala me final so al pule wa sa tato tatanoa I wa ave lau su ia la uli mo le panga le po kala me le TV. A lewa sa nei fa si langa ua fa maro lo I se temi se tau fa le leia nisi o vaenga o le po kala me. O le ale se ngol fa maro lo ma le to fa wa lewa ave lau su. Nese sa noanga lo se tala le mo le tau fia o tele o tau whalanga.
leo o lo wata o lai wa fatino tonu ale unga e atangia ina le malosi o le mau a ilato o lai manatu o se se fa mai no le TV. o le TV ale e whakasa ua le whanga i mea te tau le whanga i ai. O mata upu tau whatu tua e whakasa. Ua whanga i porkiki. I laulama ai. Wale vana i ai le whinangalo lea. Ai pesa malosi a le mau. Al toi titi lea porkiki pea le lato le TV. Lea walua woa kwa inga langona il totele. O le mkwa se o le mele fai. Maria la. Nata wala. E man ko e ale. Common sense eventually prevail. Maria la. Le alama se me vivesi ai satuno. E vivesi lesia. E wana tula mai le fauto tant tau. Pai le mea tal fengai. E lo la tau. Le wo tula mai le fauto tant tau. Ma le fauto tant tau e pe ona maliai. O optuna le atuno. Leuta le poto e ftalai. Alona wenga o leo wa mai al fai ele meton fai ele o mai foi se tulanga matu ya la e o mai atangia ya le que le foi o le fauto tant tau ave ai le respect le pui ngol tau le leia o le fai au ma le au fengalwa le la le au mai fa pe o se ale au mai ale wa mai fa wala mai se tulanga ma leia pui ai lo la tau le leia o winga fa ke luciano la Boleh mati le tila tele o mea mai asi kafi sei kilo ile to e fatula ngalo por clame e a malmeanga e a le kosuya Maria la. meu ole a foi ole ngala le falalo le o mai ai le fasilanga mo le pui nga foi o tau le leia o la to foi sa ngalue ya o talia tu la Malo, whaftai tere leo te lo le tarina e mātou te taritonu foi. Pawale sina mea whina le na e sau noa nei i te whaunganga tu spaia le winga mamau tua ma le winga whina. O le ala mātou mawhawhau. E lopo se nganga whapena ai po to e manatu ia tai le kalesia. E te tau lona to tongi la to tax wa o leo wa safa le tunu. E mafua mai na vai i le bea sa whasa lau le sunga ia lauri. Mai na mtanga. E no po winga lilo na ta ilo iai. Nesa noanga lo fiama. Ele mwhai ona o tala no atu ina. Ele tulanga na. Ia. Le tuala e sila mai me tātou te whai. Wasa mato te loe am to ina. Ia ma o taua fo iai e le tu se paulo na e ngai tonu al mele al tongi no la fonga. Ele anga o tulanga la na mafon tusi la. E tong kongi la fonga i se malo fa pau.
le langa sa ku se Paulo o le foi kali ai ka ko ave pe me ka sala ya ka sa mo ine le alala ai mai se na tau solo mua ta toli tongi na la fa le tu tawal na tau solo mua ta toli ile tongi na la fa mai o le mena tupu ile o le mena tonu ana tupu e la sona e mai le faiva o Yesu ma petelu ma ale wafula le ai mai e ku kongo ya ngale le lau ale le makayo ya fai mai loa e pekelu ya Yesu vai la fo ko ngofo mai o ai ngoi le ai ngoi la ai vai ako ya Yesu petelu tongi la fonga I la ko ya la ora mo kwa ai ngoi ika anga sala e vai mai lo Yesu petelu au mai tu pe ata na walu tong au mai lo le tu pe I a Yesu savali sa o tua Yesu a lai punga wa petelu mo fai kau ya kupe ma ku e mala fa ngalo nga ko lu kaf okay ya maka yo fa mal marro tata oltat ya fa pe ole wa fa ku Yesu ilunga o kikia o foleri mo fa ko pekelu oi Mateo e fiel matola foka ke ila e maka nga ya maka yo memu ku le lo ka kala kulo lo vai mai Yesu ele ese to la foka to e fatu lo ma Yesu ya tu lo ma me bul mai ya ya makupe ngai ma solo fe Yesu wa mana mala ya ka ka sala e Yesu muli mai ya chao ya muli ko ya leo aki ai uma men ola sala nga ya makayo ma so Yesu e fa kulola o Yesu ola sonei ola tali malo ya chao mai ola sonei tali malo ya chao ma so fai stato me io la fia nga wa ma kwa fia ma maka ia ma ia lo ma malanga nga luanga ola fonga ya sa ulo mul lo ya so vai foi la ya maka o ma kwa mawa e kusia ya maka ma lo ya tala ya lewa tali la fiona tete siti ya o si mato lava langona ya atonu le wa nei meane ya a fai lava wa manao ya fai fi au te tongi la to taxi le se metau fi al malo la to alo to fai tali se atu mato sili le tu ya ile fai fi au ole fai tu la fono le tanga luanga na li poti mai chao ya il fai fi au no fai ma tongi la fono el sili ya il tanga luanga pesa mai le ai o te lo tongi matu la fono ya come il prefiao so mai faf ya le ya malam se me la ngai ai vai temina pe vesia ya o fa pe tara de spai fa na tongi la se taxi Yesu le ai se me ya le lo fa malam lo fiong le tete si ya mani fu malam ya nga fu mo mato mo la ngai duma ya
O lea Ole mga tula na sa pambahe lunga. Foi le taltununga na pawala fonga no tongi la fonga le ave te faiai le afo. Le malmalu te wal malmalu mo ko pela o stavlanga. Pe o taltununga na le sa ai. Wa overlook ai ia afionga Yesu. Ave pemea kaisala ia kaisala wa atlat tomi la fonga ia kaisala. Tu tongi dile pele la fonga mol malmalu to foi la fonga ave kaisala. Ole manatula na pe na ave fa mamla mo fai o se ai fai fa. La manatula la fonga la ave malmal. Ele ai la vole la tongi umaya e kalesia kerusiano la lolangi ia la fonga wa fata oto la to malo nga sa mole nga na lofol venga malo il teimio tupu allora wenga mai le ono lua il fitulima sa kongia ia la fonga faiau ele fit ono lua sfuru lima le tausanga kalunga ko kas o tongia la fonga faiau pe ona la ngo so ai tu puta se me ole ma fa manatu le tunu ele pa umai le langi ia tu pe fai vuelta to malo ele pa umai le langi ke le ale winga upunga to se me ole alolo winga o ka ko lava ka ko fa ko per ka ko malo ma dia la ngalu ese ngalu ngal malo ngalu fa sa maria ngal le uma o tata la na tele fai el melna e alolo winga ele fi fucking oinga le al fatto otto Yesu Samaria ngalle ya ala taliatu na sili sa mai Oi la le a matame ana fede na to tongi ai tax foi fa le la to ma foi lona to finale to ya se to fa mo le fa to ngota to malo vai terminar le tasiva fitulima oi vai nga sa yena temi ale sol fitu fitu Buono le antu le mea e fenga malo tu putam ses F ora il fitu kaufilo ya ne dan foi na batu pesidi le dopo ne mena ale mea taua sa tu tongia mai ele amta ongo folo le malo le fitu ma kaufi o se mea foi le na fai pe fia le ai le tu pafo e la fenga luega le tua ya ona se ai le ma la fenga luega le tua malo e no pole mena wa arwele suele fionga le tu ya tu o manu ai foi oli e o taduai o se na tua ale na fai mai le tu la fono mai lam tanga le afi la un suma dua patasi metapa fasina mali toa ya le mo pe to sui la to la se atu mo fa o tatu paie se fa matala na te wo to alta e fa so kofsi Claro, Maya soy. Porque que o kofsi wa. Dan vai ono sio na tua ale na ya le foi to sui nei la se atu mato fsili fa mo le fina le fa to se atu fa foi man mato fsili na ona mati mato fsili no mato atu fa misnonga na se tu langa wa le foi fa longo wa ave foi le su o le au fasa ia e tu langa foi fa pe
le hiro ia la pule ia pe foi le fiona ngaftasia fui maono ai pe ini mena ia na se sa noanga lo fiona tu luma fam sidonga pe te fia sa no ai fam na mal mbaru de tunu wa mene so mato fefe la vai fara un longo ni mau tala pe le do poler sa pe ole mele na fai i pe o tau su ese awala foi le i e kom pe fakingo le mele nga fai kaluai amato i e tau fai avese o mai tua ia morianga i e makwale ia ma se famo mo mato fa pena awa e mkwa pelo ngei me fai i ele ia ma se mea na fai ele ala ele foi tupu na ave ale mela wa tupu wal ko wale nga wa ko fia vai ia ia stoi no samau ia no to ese mayala ai falling on mal ko wale pe masangala o el melo la aisi ia ai la po wale mawolonga la kupe oloso kupe ila o mai fese fam tala al fala vela na wa ese ngai fam kalanga al mo mauia ese fam kalanga vai baile singa laku ia vo ia le ala alu au mai le kupe mai o ia sa mau ave iai ai ese le ese fam kalanga le vai mai le nga vaku ele kupe ele ala era la o ko fe ko ela o lo ngo se men ka fe fa ia wo akulo iluma o lo ia ke lo ale ia fam kalanga o lo pelo Mariela e mai o mo lia mo mau pelo ngo fa pui lo le Bado, me siri naua fa fonga fo i na vanga ye mato autostus siri mai tu langa na ya tati ia lu mat fam stonga de wa sa no le pionga tete sil la tu ele mato siri muri ole mato siri muri ele a feiva se lau fitu sumreiva ya wa sekilo a inga oi pelese uma i Europa ya yuni le a feiva se lau fitu sumreiva le pai tau i lau tusi de e se le tā ua ore, me no whai tau vai. Whai nei whamatalai nā, we toi fo i mai lava a loa i o lima aulom a rio whamonianga le nei lau nangi. Ma popo lau a inga, ma le tūlanga sa iai oi i Europa, i le awhi sitau, fitu sumareiva. A lea lava toi su mai lava i Samoa, i le pe fōringa mai wa e kau safa lai kiki ai, al manuia sa iai o lima ma tūlanga papena. Lea sa nuanga lau a fionga. Le lei mo lau whaafonga. A me se tangata lo 40 a vea ma taitai o lumanai. Ole mena tupu. Na otu il velo tu sil tupe ma le minister tupe ia vavasa mana ia mato feiloa. O ele atunula Yugoslavia se vaenga o le atunu ia sai tonu o le pulenga Lucia na ulatula sa tusi mai famole tula unga luenga o latu o te awa i le whorontanga lea ma sosani fo i le usunga whono Samoa i le tulanga lea o wheloa inga ma whaululunga fo e whaltupe langi whatala noi tal sanga ona o tongi alea o lupasese o le lea mato wheloa, o le umaila le whono. A tala no mai loa ia vavasa ma Alistair Hutchison. Ia o lofa o toi foi mai.
o te sau e whaululu ia tau, mtanga lo le tutu ke lea le whale kongu le wae Samoa. O seri pule la leo Alistair. O le ato e fo i New Zealand ma le ainga. O le tangata lea se palangi e se le tautua malo. O le akamai le sa pule mtanga lo le tupe a o langolango iai. Ia le tele ala teimi ia ona o mata upu i whatala no e tutonu i Samoa. E pe ala o au sa tele i na ngafa ma tulanga na el va. Ma mtanga luenga minsta ma palemia fontaine la. Le ala wa kalango sawa kua sto ina tau te alofo te foi mai. O kwa ke lea fale kongu lea wei ai le economy o Samoa. Ia, ai mantua foi nala no wali o. O mo meo folanga na fai mai e ata. Ea foi ole a mantua o te usanga a feksalau fitusfulu sau ia le Tracy e fai foi mo sau public works i singa luanga ina al fiktasi na tofia ia o e vea ma pule lua e le mtanga luanga o le tamauaina ia ai pulsili la ia stoi na foi leo Hans Kruse ia fitutasi fitulua fitolu ai fai lole unga al kapenet male malo o fatasi o te toi foi o ele Tracy o te take over le la fin se la fa la te toi o si palangi fa fo ona o le el tongi el malo o fatasi o mna foi el malo o fatasi e se fera ko kupe e ai o le fiku fa lo tu le unga al kapenet e toi fatani se o wal mo o te whamasani se mtanga luenga New Zealand o le Tracy. Ea, makuala, o le whai unga le whiku kolu, whai le unga lea. E whatua mwhai no walu le whitu ano. Ea ngā walo kulole o whale lea masina. O ia e le mtanga luenga le tupe vai ako. E lea ea masale se mea ngā. O ngā luenga ia nā mane, o meo, e whai ngā luenga i mo meo kamaki whako amaka, mo officer poe. Lalo e ngā, e leisa o ngā ato al meno waluan. Le lana o to e fwoi mai ai, ia whepuan. O le fit, fitu ono lea no walua i masi no se tema. E o fwoi mai loa, o malele al fit. Ele fucking ole e olo fiku val o vai qua o le marcas e ai longo mai loa o ele fala por tonga le wa mala o meu te luatu te fengalo e la ma o e mato ai le dai data le le la o foi mai o avaculo le mele o que foi mai o le e kangi lo ulu ia me ia ngā ofu mumo mai. Ele i whakingoa kupua. O te sawa la malo masau-salo. E ongo le whaia le melea. Au koe fwoi mai au, koe fwoi le Tracy. E kosa pe kolua songo fwoi mai ai. Ai tu malolo le whatiolofa sui al mātou tu malo. Ea, angau whakarkariale ai oso lo male te tele foi le a mati. Ea, oi whai unga a perila, oi whai unga maki a close lo ma meo o tangata sui whatu tu.
E koe kolu mingo ke kapungi le fai tutoa maulua o kula. Tulo e tono malau. Ia malau tal sanga. Ala walu palok. Ea ngā ngolu ese mamakayo so lo fa mavai sto ino. O wawasanala e tono tusine la fa matalanga o mafa mavai. O leo wa ungelo lima e mavasa. Ma ko fa ka mafo I me faf. La le mela e na si vai ngosa o te fa mavai atu. O lei leo wa avela o tal sanga le awal palot. O ia fa pe fea le mele nga kakalo. Ia la mantua foi o te saulo fa iloa. Ia nga o fia masinga o fakati. Well, ali va vas. O le professional o le professional. O puna na ito no tusi. Fai lo le professional. Se fai unga le ai se to e fo itua. I have crossed the river Rubicon. O la sia le vai tafe. O Rubicon. Ya o molo na me matal no. O le vai tafe le o Rubicon. O le vai tafe tele ai nai loma. A e alu se te au pe o e fo o kaisala. A e magu malo mai. E te o mai lo le vai tafe le. Au le o mai lau. No vai nga au. A sau na oe. Ma au fo ine o mai ne o mea tau. E te o mai lo mea tau ia. O lo le wenga wali ali mai wai fa mawalo wai fie pule. E teimi lea o lea e pule to tele le malo. O loma. Ia le lao ko ilalo le malo, ko ilalo le malo, ko ilalo le ia saulo ma kaisala. E ilo le lea kaisala. E le ia se me se aile el mele o el malo. Ma el mele o el cago palme el kaimini. Ela vera kaisala. Ha ko foi ga o. E fasio que o el vai gale. Ya saulo mo kaisala mo. Saulo mo vai na vai ga. Le aya mo se ko fala fila. Ela la ga yu nga fasio que kaisala. Ai fasio que con o palme. E pe al mele nga pinga ia ma o malala. La nga ka o que le mo le history. Ma tua foi o history. E ele upu. De ta o me tupu to tupu fo. E fia marbalama ilumana yo lo malo. Ia e va to ai ngai tua. Mena tupu. Wa lo va ai ngai tua mena tupu. E te lernai. Ona ta ofia ile o mea. No o fale kongul malo. Ya lo vela na le to te so o ya me. A wone ngalo ya tu to. O to fai unga fa mau. Boina le. E ko ke le fai ko fai unga ko so sola le se si pageka. E maua o hoye. Pe ora poka. E ala me lo kupu ya ora poka. Esa fia malo. E ala wa moria loka ko kala ko fa kaliong fa mesno. Malanga kam o ia fo le ora poka panorama. Paka se malanga kam voile lo ia. E ala o marco luarga. Al mele ai
I mea nei o whai o malo. Awe te vawe. Malie la. Wai, e toi maua o il tun man. Malo. Ona po ia tātou tangata whamau wale le mea. Ai o foi lai tātou I unga whamasinonga. Lai maule le ia I unga whamasinonga. Lea la voi lale na le la tuela o whasala longa. O le whasala longa al te matai foi lea na talo ia sili. Whapea ia ai na whali lilo na saunoanga. Ele si whasala laule na I whawale na pue o mamato. E o te ila lo to eva tuan whamatalanga. Malie la. Ai o le tulanga na ia so nei. Ia le sia tunu u tape o sia tātou atunu. E leo sia tunu u e te le. Moi le le. Ia le ava fatfata. E voi tātou tunu nga whakerusiano tate alo ese mai e le mea o le whau. Alo ese mai e le mea mo mea o le afo o le whaioni whai unga fo le tau I masui. Awata te whase ea tangata. Moi le le. O te pelo e. O le e ke ngofo ai nei. E tulituli loa o e tangata. E le whapea fo I o se mea e. Ai loa tangata le mea whale ton. O nga mga kua lea. Tatou uma tatou te vai. A ole ke le o le whiau na mai e Yesu. I le monga le satauro, amo pa u, koe ku, amo pa u, koe ku. O le whiau na mai e na tatou te se uma. Ia. E afo. A tatou pa u, o le aia le teimi tatou te tuai. Ma toi whasa o a tatou meleanga sa whai. I le loto ele lea. O le ki Apollo. Moi le le. O le mela le pisai tatou le tangotā o seifuanga. O lea il maloli I a wala e. E foai. Pa le voi sa au tau tu e afe mafe a wala ese. E foi mai kele a mea. E mapuai le kau seifuanga le la lulunga. Kele. Ele mawala ese. O le sia wala kele o le kau ka fe malagai. Moi le le. Le tulanga la ya. Le wei lo el malo se tele el mena la tu fei. E le ole se la ngofo yale. O le wa vatul matu la lo ko ko kalango. E to a bete si male. E le ole ngofo ya. O pe o mama. Awa. A fai fatau o le tofi. Pa u koe ku. Ai leo le pa u ama ka kia ya. Ia. Ale tulanga. O koe mai se si valele. Moi le le. Ia maso ia le. E whabale umi o le tunu. Makau ka unei milionga. Pa ue le milionga. Malie la. Na me kupo le ika. Malvives. Tau sui le amio. Moi le le. Ele o vapela o vatua I se tulanga maia. O le vatu le tualalo. Tualalo. O le mele o le ma. O mea ki Apollo. Malie la. Toi fai le mea tau le fai. O le matou te tualalo atu. E a wala e whafo ai le I el tau soifuanga. Ai lo le kua e umai o kawai. Ukraine. Le awa o le kale u, o le kale u rapso o le kawal ngei Ukraine. Le mena wa ita I tele ia le mamaru le tunu.
ia ona ua latou malama nei i le tele o le taufasea le vagafauafai o le fast ia au te manatu foʻi i le tatou temi ia ua faifoe fesina malōloga i lou fioga tetesi le ainuu faafetai o le ua uma le mafatatanoaga ia o tapuaʻi atu ia pina le o le gaga fiafia ma le gaga faafetai i lau ua fioga tetesi ia le leo tole fua e fai mafunga tamamoli foi le au fafonga e tāua te le lau te mia te lātou e se le manei o le feedback o lo mai e tiau whaftai e foi tātou po kalame msotanga malau a whionga te te sili i nei mta upu foi e tātou te tata noai lewa yaso ma lewa yaso e mau e foi le toa wao menei a whai tau atu tangata e dunga ngā whika lai e lea a mai lo e whanonongo mai lo whionga to e mau foi le toa ia tu langa nai mo le tole whaftai tele lau whionga te te sili mo lau temi e foi le vi inga i le tua e tu atu nei temi e te sau noa mai pe ia sisi mea ua misi ta whatatananga la lawe ina minuti mai whatou whamin wha mo meta tatananga lau whionga te te sili Ale tulanga voi e paua a nalo fale tu e maltrata va fitai da e kai me a fai matu tal no male media ora pele falling on my ole kai lo ava vau a me sa to tele la to e vera te ele o au fo se ane e mai kai me vai kai a ole ele media a o lo wata fi ele se me moi de amato feita il malo e pawale me al matu tom fai e fatino me fai mai ele la tia al malo ka ko a fale ton ya fale ton mata to a pe al telea le vestine wai o malos tele le vanga le fapolkia ma fo tata moi le ma fatupu ai le mele o le afo yo le fakenken it's todo ia ma kupu ai le vevesi le e fainei moi le al mutua anganga e pe ona mo mai ona tole wa tu le malo o le sa faira to folfolanga o le memoni e manu ia foi matu tu malo ele tu fa mai o le miliona le e o le la matu te lango atu ia alfa me la verala ele o fai ona fatino ai me jal mele ai la tovanga ele ai mo se ai tau se sio ai pe vole li fa mai a mako moi le e ai le fai me fa pito o fai mai le la ave le vanga le la ai kafi mako la ma kia mama e ma tola nyange o te vola na o so ai le ti apolo le me ele o mako ke le fai o le mele matou te e fai malu tau pe ia e matou moi o le matou te fai atu matou te langolongo o to le mele a wai man mia fai matou tu malo ai umanga e mai mako ku malo wa levang ave mako a matou famtalanga mo mia ai umanga ele se mea ale voi la ke falo ela fa foi si ku malo lato ai pe ya o tomata ale me boia vole je ele male o la tu so na fai
Malmeale ole ave fafio isi in New Zealand confiki. Ale to tele tanga tole atumu. E saka kau ma kabia ya ngoi. Ale uta usi fa mo minska. Oh, E fa mo ya minska. Ale fa mo ya tuno. mo ine nei. Ole tulangala na ole ma to te tau fai vatu se tuolalo. Ma ole me mo ile a fai ka pungi ngai le update ready to install software. What's new? Hello. Ya, Mawale. A fai ta pungi nei le ia tatu fale fa matoto. Ole a tiri ai o kele ka ka la vaku inga male kon fai ko ma samo nei. E mama. Mo ine nei. Ia o vai taimi nei o le fa mangalo. Tatu anga yatu ya sumaliu. Ia. Ave foi mato fa malo e a fi mema. Malato o marka pereta tom fai ngalo fai nei. Ele o mako kakaleanga a fai sa o kofia ma so ma ko kofi. E ko kongo le laka i rusfu kon ko sapa. A o vea o pale mia. Ia, ale nganga le le. Mo ine nei. Ta pena ia mo tute fai. Ele tenta inga le malo le mana. Pa wale mea. O feisi tele va veolo na mana. Ai, ia o tulanga iu tatu iai, moli pe iai le fa malo. Ia, fa malo fo il tatu o tunulo, fa fo mai. Ia, toi feilo ai fo il vai asu fo. So i fo mai manuia. Soi foi. Ia rau fianga te taisi. Sfuru mara fami no te o te ai le tulai ono i sini au Sitania. Tato po kalame na male fiunga te taisili. Mori fa malo man fa taitele le malo le tunu ni mafuta mai. Ia malo no fa malo no foi pe ia ni fa fsidi wale mawan wale mfain tali. Ia ma foi le sia mano ile stofi. Le soluru tato te toi mafutai mana na fiunga. Ai. Mike ia mai se pese mo lia ia faanga mo le fionga te sili mai se le falitua ia mai vai fa fai le HRPP ia mai so paanga o mal mo Samoa vi ingole tua ka mota walia lai se nei nei Australia le tamali i Samoa ia tupa ia le vai dilingi mau mo nanu na te fausia fale sa mo tapua inga i le tua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia e ka le sia ma fioanga pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iei nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat, pea whai o iei se lao lo whanua. Te lela na fesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fo o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaalele o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i malawa. Te le tau tinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i le vaililingi mau mo nanu ma le faletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i le vaililingi mau mo nanu e tusile o ka o fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi i loa awa o tātia tōtonga uma o le ngā luenga. Le ai se uruti ngā ua whao ngā Samoa le se leni o le ngā luenga mo whaalawe lave e oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala autupa i o le vaililingi mau mo nanu. Telefoni o wha tasi valu wha o lua. O wha tasi valu wha o lua mo nisi wha matalanga.
fua vetana pilipili ina lava oi aile ipa abai ina etena ele ngata ile poto ka asale mau sau a ole ava mamata u ile mata i sau tu ila e pasa ile leo manui ana e o oile pa avavau Yeshua mana fa afeta i ua fa amalo ila upuna fa aso awa mali e mata wa mali e ole loto awa wale ngata ile sata wale tu unga mau olo ua lofa a ole a fo i ua toe fa ailo ama ya sei Faustina Osana ile alota vita Le malam fatukule Yerusalema Alleluia, alleluia Alleluia ile tuku Wafia mai ile anla filemu Osana ile alota vita Le malam fatukule Yerusalema Alleluia, alleluia Alleluia ile tuku Wafia mai ile anla filemu Malo lava le mafuta mai le mamalo le tatou watunuu. Ina luas fun mar fa minute. Ua te ai nei le tu lai ono i sini au sitania. Malo fo ia Simoli Solomona le mafuta mai fa pe fo i feta. O ia fo ia Olistawa ia vi ia le atua pe fo ia Ruta lua manu.
Pe tasalue whaaftaitele mafuta mai pia fo ile uso ya Trish. Ia vi ia le atua Rosa Siosi. Ia whaaftai mafuta mai le malo so tātou watunu. Ia lea la atau whaase so ta inga ma le tātou titi seal malosi. Ia wafo ile whaawa wina tātou pokalame pe ona masani ai. Mo li lava le whaamalo, mo i lātou uma lava o e olo o mafuta mai i le tātou pokalame ne ia fiafi, pia fo i le tafili. Ia o nei whaasilisilanga mo o ai fo i se malanga i Samoa, ia o lo o fia maua se maota fo i e lala ai, ma malo lo ai. Ia o lo o iai le tātou wharitani malo, ia e lata i taulanga i tonga fuafua. Ele mamao tele atu ma le ekalesia a le kafido le ekalesia katoliko i le tatou fale na tolu potu moe iai uma mea fale ma wa fo ilona ea malulu wa fo ilo la lai fo ile vevela o Samoa pe a fai te finangalo iai bala au mai le tatou telefoni inei le o fatasi tasiono lima fafitu o tasilima o fatasi ono lima fafitu o tasilima ia mo nisi sota inga e ono maua fo ispa umana ia te alala ai fo i tatou maota ina i tonga fuafua fai fo i fia fai fo i se fafowina Paulo maota po lo lawa maua uma inei le maota Samoa vi ingo le atua au nanga na ia walfa le pe lo maota le ngata tatou kamuta pe yona ia ilungo tatou pe ngata failangi ia tulanga uma mas fo olana numero so tai ia a le fai pa fo maua le fai pa nei ia tatou to fa le fafowina lo pa le Paulo maota lawa maota malawa ia mes fo yo ngalwenga le atua ia maua le nei maota Samoa vi ingo le atua ia ona suia inga lava ia ona tatou taimi wale tusal tatou taimi Samoa o ia nei pe ia wa fai fo istele vave o tatou ia au lo tuai pe Samoa nei taimi e wilea ia fa ia le atua le o mai atu tatou so tainga ma le fionga taisili ia ai mai a mai se vi ingo le atua mo le atua ia lo faanga i latou uma lava o e o loo mafatia pea i ngasi o tino tauia ina ianga leile atua maua le soifua maloloina ia maua fo il malosi e ale whaafongafonga i vi ingo le atua mai e sesi wha malos tino e se ai nisi ti ngā al tino loo fea ngai ai pea mautou ma se lava le tapua i ngā matua i maota malawa whaftai tele le tapua i tai fo i le tatalo le whai tatalo ia mai se fo i o tau manatua o le porkalame le maota Samoa vi ingo le atua mana unanga i al pese lea o le toelo whaanga mo o tau uma.
Toe 25 minute o na tale o le itulai fitu, sini au se talia, vi inga o le atua soifua, mo le atua ia lo faanga mo ilato uma o e o lo mafatia inga se ngasol tino, ia me se o paanga uma le maot Samoa, vi inga o le atua, saunieli e kalesia katoliko, mai pai e sava i le vi inga o le atua, faatino e au ngafo i molinei aso, le malanga faatupu o tātou ali o Yesu Keriso Jerusalem. Telefo, ngan me wo yen mea. Ba vai atu ai no. E wa sekseki mai ka me ki faleaka. Oi, sorry. Ora fica me ki faleaka e tu tusare leia e la fionga for the hero. Ia male tato sui for tato pokalame la fionga tata notesa. O kama finga kai o le ka me ki faleaka. Ia o faleaka o konga pia. Le tuso vai bong. Vai bong o spito faleaka. Malo e fa filo iatu lo fionga le hero. La fionga le di fai pule o le tu malo faleata numero tolu. Talainga le ala le pule rimoni ayafi nei tu la le fiafi. Ia fa malo la va so fo manuia. Malo le ono sai o ko wa ati le na el au le le. Malo fo tawata ile ya so pa io le li. Ia fatalo fatu le, e sala pamba. Ioe. E lo sa se lo la au le lo la ai pa mai. Ha fitai. Ia walu ia so ka pa e fa pe se ko fo ia lo fulang buang ale fia. Ama lo le so fua. Malangi ma. Wa va ia tu lo. Ko linga la le mai malua malo si mai. Ia ve foi fa malo si au fa fi roto i. Ia ma ko ngei Samoa. Ma lo le ka wa kai ngava ia so wa i manuia manga ma singa ia le ka ko savalia le. Le aso longa lua ne masina fo ia o lo mawulunga lava le alo fa malanga le tua. Na pule fa so spoil. Le ola mal malosi ma lo fa ftai ata lo fa tu ia te olua. Ia me se foi pa ia malo malo tato maftanga o. Fa in fa fo mai nei tu la fia ma lo se fo mo mali. Langi ma. Ya, ya kako paki. Bueno foi el hero pawale al faro longa mawulunga le. Ya, e uma tulor po kalan me refiong al tete sidi. Ya patia no tato walera son kako hero. Ya. Patani wayo mato o le wasu taimi. O le itahale tu ine mato o te roma to ile tala fianga ya ma o to Samoa. Te le lo foi pola le wo ia o to po taruana sui mai fai nga mano le o te le lo po to o pe taimi sa tato ia pe a. Ia le te si la mai la o fio mane. Wale to e. Aftai. Ia atono le sa tato talo no ina hol na tau sanga le mta upu ina o. Fina ngal hol ma lo le nei fatu maute ia ele ko e suia kain. Le au tato ro ia ele tulanga o ia langa o me uma to fo itua. Ele ese alu lumanga le alu ku al mele ia. Ya. Kulanga nga ia le lava la tu maul matutei. Ya ko ngau suito te minare huwa o kula kaili. Vai tau marulu. Le la no winga le wa. Wa fa le vai amator ku ngau wa fa le o ya te topea. La wa afa le no mato. O toru ia pinale i tu la le tatou mai nei sin mamau ai sin ia o le tulanga na me monia ma le famaoni lo fionga fai lo tusil bang fa fai ta u lo wa mandoa ona ese le man matou fesidi fai le fionga le tete sidi ese foi fesidi e vatu la wa fionga tan wai ono oelo e tu i te tono le tatou banga fa fai ia e foi te me fie si le tuna to ina malo mato po wa mata to vanga fa fai ia le foi wa te le te mita to te tala no e fa mam nam ia le wa tani me le tu te le mta upu ia ai tate le yatu da e tato vanga fa fai o mam nam mato po le mato ina fe sine tu e tu atu ia te oi sauta fio fio fe sine ia ale na pole fa me merto ina fa ma na mai fa pe ma ne foi se tu foi se kan foi ko pole kasi mai wa me ande yo no fi na dungo pe fai dan ia ai fai se tale lo fi ngai de
Finale le hero. Wa mertato vanga fai. Wa mertato okay ya me uma. Malo waftai. Ia, malo lava le. Waftai mo le fasili. A matalta to maftanga ne fiafi. A tonu al meta ua lea. O le ano lea ma le. Va yang pisili lea ona ta ua. Il nei vai tau o fina unga. O le mapongo al vanga fai. Mal tulango ia il nei vai tau. Wa iwi lava ina. Ia fo ina i fai ngata ma lu tau pe fo ina inisio sui ia ua. Fa vai vai. Ia ai. Me moni lava o le. Wanga lo ia nei. I sui o lo toi. Ia mo toa malusi ia ma. Pena ona tutu mau fina pea. Sa fai mato fono hoele. Vai aso nei. Misi fai mta upu. Ta pena i fa lama. Ia tūlanga o whamsinonga ia e fotuai mai. Le masina. Ma fo e lua whamsinonga tele ia le masina nei. Ia ma se hoʻi matou social letter fai i lea ua la faataluina la sufa o apelila. I nei lava i petesa. Ia se me foi amata ele ni tausaga. Ia o le ano lava mea uma ia o le taumafai lea ina ia maua ia se leni. Ia ua lava le finauga o lo fai nei ia ma se faamasinoga nei. Ia o lo manuia lava le vaega faaufai. I sui ia ma se foi lau lango. O tele lava i latou ua aga i mai tonu e soasoani i tatou vaega faaufai. Ia ele vaega le komiti faufautua. Ia i latou ia lea utu malosi mai hoi soasoani e feipule. Ia i le taumafaiga o lo fai nei. I le tele o tatou fuafuaga i o faataatia. Ia mo le nei masina. O le tele fai o me nei. E whamasinoga i o tatou alo ni e fai. O e te lea ia le whamalosi au. Ia i la tau taulangona le whawaivai. Ia mai se la. O te tapena ino nisi whainga palota o so mai. Light. Ia pēr whai e whatau nungu whamasinoga al Toi luas fun man tasi minute ona tano nei tula fitu. I sini au se talia. Ia ua. Ma mau mai fo ia le. Le internet samo. Ia. O tau masalo o mia lava E o telefo ia to no telefo tai faore. Le o feo soi mai foi lunga o le lava ia so sa mai mo meu poa to no lava ia le fina ta to ni es. Ia al temi fine. Ia o le ua finale o polok wa finale o le mo ia le puli. Ala wo so mai lunga ia le titi sa. Ala se to tam fai tasia to le puli. Okay. Pero tu langa na ia o le wa wala ro te wa pe mai finale ale ona mai lava i tatou al nei sa mo per tu nangana ta te basta o masal salo e fori nei te mia enu se tu titi tu lo masal salo e tu e vili tu lo masal salo e tu wala awatu ya le pule o te lo masal salo ki iki ya ku foi iki yo so ye que fa la verdad te invitasi a tato hero po se bangala o mal ma al telefon ya ai malole mafuta mai le malole tato tunu ya o ya le to mo my hero ya Mike ya sao no mai đâu phiên hero ya wa ya e fo na ban melo we nei e finale de para lata la mamata tananga male fionga de tete siri ai ke ia mo saunga le leo ai le se ata ai fa pena foi oi e te mo ve tu le so le mo so wata ala ba ia tu le on tato he pe ia le wa on ka ko le wifi esa ona o le wifi la ia wa le wifi ia le wa wifi pena le wa le si sau no atu anu o le nga popo no mo lo computer
E oe, sila mai na wafionga. Nganga e tisi a piasa ni pop. Ia ka te ro foi au ruai. E tau e tele huru tutur sa pati ai pa no alua fia wata to por kalama. O ia. Ia e ta o tele. E wa foi fa fo mai na e tato sui lango pa me se tato maftanga mai lato o ma foi fia mo se ni tala foi tato pito ni tala fa maoni. O te ro tala la nga me fa wa me pelo ke lo mena watu. Ina e tato tanga tata te lo foi ai. Ma no. Ya. La ele sa no foi tu langa foi ai. Ya. Se vat fen ma to fsili le ya la wo manga pole le fion te sit. Le na ma to fsili tu langa le wa ka wa afia foi o do ma le fion ngafkas. Ya bese level of fion le hero. Ya le la wa mana tani beto ina. Ai pe ma na yar tari ma ya fion le hero. Pe o ton wa le nang da to lem tap. Wa tani to ina. Ya wa fsas ya isolo ya mon ma fsas ya isolo. Ya ai mo fetu le wo musula to fsili tu le taite sili. Ai pe ma ne na sa no mana mai foi ato to ai le mana ma ro kalenga le hero le a fian ta ya ma lo I mo ka ke fo le tele le mau fa matalanga wa watu me se lava pe a fai atu le autostala fo al fast wal ko ke le autostala tu e pi ile ki o ma TV ro ku nga le ve mar kamale o tipi o tanga vaia e va e pe wa o ese fo linga la o ma wa e ma le si va nga le o meu kakao lo pepelo. E que vai coi fo linga foi ai fo mai fo o ko ai se la langi la e pingi kaka I ti hoi. Ia ai la faina le tulanga ai va kunga ila la to fa mtalanga. Se ole makoa ave pepelo fa mtalanga. Pe no ti sa to foi la matanga to le fo mai nu. Pe no tal no at. Ole talo sanga le o le talo sanga le cha pipi anga ele fast ma le fainga malo le kabinete al palemia ma le kabineka ai se me o e fua tam fai influence kam fai fa ko o fai le fa to sina al palota o mai ko fa so fai palota o le unga toa na ole ele I suina e sa mau ia le sui le na al fast o la temia ai au ai te tau ia sa mau ona sein I su la no ile na lu palota oi ai o le talo sanga ia le tu sa o talo sanga le pipi anga I o le fast ai se o e fua e fa to sina le palota ma fale anga palota ai le tia le palota la to o le o la tala mai le aso fai o le me monila o mo kwa fiwa su ni mau mo me e ke mai ya sama ia pole cha pipi fo awa pen motal not mo le tal no version teni ole mele le wo e maria ma tu bai e su o te ma tu le fast e tali mali no ma mer fa sa mo e mo ke lo su re mo ole mo te wala ngai di ngo fo ele fa pe o lu fa ko sinal no le ai o le nga su e ma tu le fast nga wa ko ma kupe fa ko sinal no ele se me kali mai for mu ya ma ko mo ke lo su no ale lo kali mal fast o fast le su le alwa il ta saba ale mo le manino ya ale me la o kup le la ko fa fo ngi e kangi la udi ko ngol palni kan ka kala o pe o kalo mai ele mele ai sea ide masani ai ai sea o talo mai ai wala talo mai o ro se la to me fai se le anga o mona ele unha famisino ngai meni o mona fai na mani no fai unha le no fai ato matanola ele lua fele na du ave yo na fai foi me fa pea ele I fa ngai na lai no fa le mele I tu pe na tu foi tu malo ia ile fai fi au momena ia lang kali ya fa msu lang fa samo
A kupe ia le ngaru al fapio le rua. Al kulanga langa. Le ala ave uma lai lo ai mato, lai lo le vanga le. Al mela le kupungi. Le ko fonga kunye ile. Ve asun ke nge ya la udi ilang prokalama o le ma le sa TV2. Ko fa fonga ye. Ko fonga langa kalanga sa nga. Porque isile le mele le fai o loko lenga. Fai rungo loko lenga. Ele o fai sa ke rungo se loko lenga. O le tu le amiotonu. But fa mauni o meni. Le rule of law le pese la to. Le ma kurkuli ma ke le fai rungo se mersingo se me fa pena. Dia I ma ko menga la ngai ma ko ka pena o le kula ma ko le nga fai kula fongo. Pa sia mala mala tu la fondo. Le ayo tu la fondo la ma ko ngale. Olono inga al mela tu lai mai. Bo fiu so po ani me kaunta mai ani me su mai ia samba. Ele la no for me mo le le me for le filo inga le mai mori mai samba. Le mai mori mai sui. Ia o me masan. O me anga fai o fiu se fu ko sa ka luang fai fa ia fai nga paki. O le me ale nga fai. O la fanga ko vai mo kwa mori le sui mangangi yo. Ele o se me fo le sulang fo. Ngala mo ri ngai. Ele o mai mo mai va ku passes. Ia me masan. Ia malona lua la le. Fai mai o kamala e ko ruanga ku o. Il falo sa mau. Le nga ver ku peria. Le fa mai singa o le sila la ko la ko mo ri nga le fai nga va ku runga la fai ni. Le o pe se me ke le ho le. Ia ale mo ke la uma ko kali fa mamlam se yo la from sidonga la va fon ma ko kali jai la ngala fo news ya va ko ma e fam kalanga e va ko la ko e va ko fam kalanga fast ai le va ko ma ko fam talanga wala ho ko mo fam sidonga ma ko fo kala la ho ki la ko jai e aka ko ki e fa pe ya aba le moni lava to le fo mai nu or ko nga mele le fa langa wo mun kala ngo mala ko lo ye ma ko lo ya fa ka mele fa pe e avec quoi langa le mo ria ia o un ka ye so ma ho fa un fa me lo yo fa ko aua ni avec quoi ça me e mo ko fa mo ku ni ka ko mo ria ngale fa ma ka ko kis aua ni avec quoi e a ko langa le ye ala la wo lunga fa msilong la ho la tamale so e tel noai e fa yelm ka o le confirm le wo fa mo tu mai la so sulu valu o masin nei la fa fa msilong ia ka ko le ye si ya be tai fa msilong e mai fa iunga ia un ka ko fa lo malem ko fa fon ka ko lo ai o la le to e fa tele fa mtalanga ile vai ia le ia se yo o ile so fa msilong ia un ka ko ai o le mel na Alvaenga na to le fo mai nu mar fa fo mai fo tato au tato maftanga ele o ve ko ele se ka se manatu ya mato ave tu se samsung o le la fa wa ma o la survalo masene fa ti noi ia mar fa la lava mano ia tato de wa fa fongo sa no le fiongo le hero tato proclame ia le li fai pole po le fiongo fo fai le tusi le bang fa fai ia o le o so no sa no anga e tu sa fe mutu langa pe to siringia e veteria ia la fasa ia malato media wa me la to te mala famtala e tato sa vali pe lungo le ala tu la fono e le fai tato nia sim ta fa pe nei te fa pe lo we lungo le tau manga fam snonga ia tato tapu ia tato talo more fa moe ia o le foi wa tangia mai foi ia tu langa pe ona masani foi fai o le fasa ia o su e se awala fui na le tato lo le wa PTV le pakasa na se sauanga lo fionga le hero le wa sau le fasalanga wa tau fia nei ia se te mi le tu mau ia on mato wati le tilo yai tau na fai se lotu wa le maliu mena o le matua maliu wa maliu al fa wal mese tu foi tasi e tu e famsi nonga ne ma tau e mai le amata e lo te alo me tau pale famsi nonga fai pule a fai pule e ave fa mo famsi nonga
ave fa mo mo ye ya matau mai la o le o umal pa lota le fa uma kwang ya Februari ya le fa fa msidonga ni le la fa msidonga al matau po ma ia nga nga le fa ka longi fa ngol masin ni al maka por ko ko hoile le la va le do po a fe fa isa so fa ye so so le vole van kango ese mat palmi pero vinga na fam talanga langa le ma tu te no fo ma tau langa o le ma tu te loa fa solongo le me avi fa mo mo ya wi le ya al mesilio na o fa mo tu mo foi la so o le ma o fa msidonga la so lua fa ma lo lima ma senni ya ta to ta liam ta po ya al tu langa TV le ya o pe lima au ku telefone mai nu pe ma fa ye pe la nga fo ye mo sa mo fa ya e ko me holele e fa ya so ring ring ia kia uia a fai tu o se tu langa o si la fia ne mafo ta on tu wai ia ele ai a wa pe am tal no atu ia e ko no pe ko ke le ko fa casa i ro fa casa la e ko ia nga me o le au nga ko ma le anon fa vai ai fa tu inaile le ala le o le kale sia fa casa ina mai ini fe au falenganga le lai sene langa te lo ai tonu fa ngomeni ala sene na aviai i o fe au falenganga o le kia to ole tala le pole lava le kale sia te ia o le fe alfan o le mele fe pro kala mele ngal fa fe misai fe vai ai mo furku ai ma tili futia fe foli tua ai tangata le tonu ne a fai le wala ngona o le tulanga le nganga le wa wala to langona na ina matu wailo ia talsia ia wala ho te fa longo matum tanga le ngamal pulenga ni falet ta sile mata pule avela to il fon tele madua ka o TV de meni ona uta wale ai le ngole fakasa le ngo mamalo le kalisia ma le kalisia il por kalame ale ele o se kalame le o se por kalama fati apo o le mondial na o le por kalama fati apo o le kalama na yo ele kala bangi ai ba kele pole foi pole ale kala o ai fai mai san pam tala ngai o le ka kikilo ye ka ko va vai ti ai yo o le fasa se ino le tunu o mele fai mele kelo fai o le fasa se ina yo na yo tatu tata ana kala pipelo kala ia lo ko i por kala male male fa le anga tata fale kanga yo ia wi ia tarsia wale wo nga fiele le fakasa i morianga ile arkui o ai la vea i malato ai mai se ile kam kiki le foi el prokalam ko kale kiki bangi la fa fongo mai ko pes kam ki fielo ho le fielo ai prokalam awa kan ye long fa vat vale bangi la vali fa fonga mai el tato prokalam ia mal fa la lava bando lava Alo. ia pione ai no estou fit Ele ai o le ata tele se ma TV le. Yo le sa tau fie na se vai te mi pupu. Ona la sa tau su e meni pelo wa uma pelo. ia sa ho Fa wa pe na po kala melotu. Ya po kala me pelo ye wa tau fie wa sioki pelo. Ya le te lo fo ye se te ni to amata fo ile on to fa pelo. Te lo fo. ia se olo ke kal popo in ulia ia de café ko kal pop ko ki foi dele fa foro pop Vengan fa fong angal man le mamaru le tnu olena maseli poti mai sa mo lo afiangal hero makwale fia tanga tamatu sa mo yo watwaya no o mai de fainga palot matuale fia yang al tato malo le watu lai mai i de kaunga kar sui fuanga am kwa de kera yo e o ke
o ke I le news wa mai fa pe se ofisilia tu pe o le ala kau kala we su fanga ke mingi lo fenga ni o va ia man tu foi lá sa sulu pasene le inflation si tanga tau su fonga il masina tene o le tu ma voya ele se su ngo ya pe ona mai le batu tala le pa tu per la langi de na o mai le potila na watu malo ni sa mo o le tu nu pito sili ona tamo tala su fonga Pasifika ato o sa mo io o se tala fa no ka su fonga o ma kwa o ia le tu o me monila o ma kwa o ile tu wa ai o to o le se mi kai ni le power le kisele ku la le ka o le me moni tanga le lima fu o so milion na fa pu ka le cha pipi fa nganga mo me un kupu mai ele me fa la ko fia no winga o le me o pa u le pa o ngi ka le kise wala mo fa la ko fia o kupu fa pu ka le cha pipi o ka o va ke wa ila lo ko ku le ki la ka o im fai o le ke lo kupu fa pu ka le cha pipi ma le lingo va na me lo wingi o le anga le maintenance wa le ai le maintenance wa fi ke le o le gile le power ale kau me wa alu mai lunga kau o a como les ka por kalama e fa fengo fiere mai o kau me sai ai me foi fa ngai so ma me so nei ka pe o suka masima fala maka paka wa proka paka ai le me yusila me ai ka proka paka o suka la oi o suka la ka o susu me fa ngai so ma kulanga menga o le ai ma se mea o koe kaungofi. Ai o le mea la le tal no tuai. E le ai le lava ma se whaapea mai o le a whaisi tanga o te tongi o tanga te whaingalwe. E we so soani le mea pe si I pengisionga o kaka makua. O le a fo e mkua pisa la o whaingalwe ngal malo. E mai so whare mai. Mai sim tanga o le lengi o wakaimi. Lengi o wakaimi. O le kau fuku ngai so lau kau whaalongo ngila kau koe loke kongo fo mai la whaa. La kuila pe la pa ku mau ele ngi vokai ele lo la se vokai me fo mai no mi ngalo su kwal fo mai ka li ko sa fa o ile fe vokai me fe ngal po mo kulang wa pena o me ai ele tupu mo le kupu mo e ma le telo le mau mel fa nga so longa o le malo o mo ko ke le fa le to ai o le me fi ai le ma fo fa le fongo le nga ma ku el palmingi le na tala no ai na mai li poki e o me lua fe lo sfu lua fe lo kas le mo kala ngo kai me ko ele cha pipi le ai ma se fa le ton ai foi me ko administration e ma ko fo ko fa fo ia fa fi tau a ngi me fa le ko ma ngi me fa pe ngo i ma me fa pe ngama e ai se me tasi ka pena ai no minga ele o le o mangi ngi ko ma singa o mangi ko sanga ngi o fe o fa yella ko me vole forensic audit ne fa mai ro fai fe o fa yella ngame ne me su ele me ai ma se mea ko le fo ele maranga ke le ale al palmingi ko ya kulwa so le ko ngi le ko ngi fo kala ma si fai pule ko ru o le fai malanga len ko e suli maka e o ko kipi mai uma o viso kupe le kupe ka fe o le kupe malanga I masengi mo ko ke mele cha pipi kai ko fu lima kai ko fu ko ru ma ko ko le ma ko so o mata smi masengi fai mar ke mele cha pipi e le lan ka penga yo ko e o bevon o ko nga foi pule koko ele se senga la nga ele se senga la mai o le ke fie pe tanga tai nga solo mai nei ma solo mai nei se kilo ma ko foi ka pe al kala le ba so e mato ka we foi le si mali la so fale ile o foi la tala ni e se fe ngo fio le ka ngo mai fa bo ine nei a fio mai nei
a fia mai nei mo singa masinga pero masinga se ngo sa mo ko se lo ai ka ko lo ka ko no ka se o mako mo ko se la ai se vai por ale umi que ye eu na família na família ro so fina no po sa tal o le pisa mai nga ko kele pisa mai le fa vale a ko va ngalem kal ko ye o mai nei e ga ko si ko kilo ko va ele ele fai nga tale o nei ya le o langa i tono samo na ma mal farolo ia le foi vai to tele le falongo mai foi ta fata tonanga mo fianga le hiu o te tau tala no i pokala me vai aso fa mai tole fo anu samo ia ele ma ne foi ia le falongo mai o la na mana o va ngale o te anu samo e anu fina le se tau fia foi ia o pe o mei na fai le fianga ale o fata tano mala o fianga le hiu Dela tu whanonga mai te whamea to le fua i Samoa. Ia, o le tani ato le fua, ia, o mo sa noa le whionga le te siri. E ai ateini, o te anu i Samoa, te re anu nunga whina. Ai manei a fui la, o la o tau mele whamea le whionga le awhi le hero nipo. Atu Samoa se to wawa ai i tō whainga maro le whasa. Ia, o le alawa i ai le sunga ia vui masina mua a whina le sione matau aina. Ya, o lo vai atu wa lu New Zealand. Longa winga. Wanga le mafai foi Samoa. Wanga le mafai foi Samoa. Ole malia nga. Ole malia yo le kakale. O e pe me ngala mahalo nga ki sa si morio. E ole makanga lo sa morio ya ki mwe maro. Yo. Ole malia ko ka e pisa mai faf. E ve malinga o manyok. Se que la cala ka mo que moria, fa ko la memoria me morkain. Ave la loko e pole. Se mon me ka ale o vai mo falu mai ngai ko le mo fa amsidon. Ana la ko e pi. Era nga ma e mai o ko mo ka loka memoria. O fo ngai ko fe kala sa. Yo. A ma ko ya. A me ala ko ka e fe me kala pepelo e fe me ngamagi. Se mo ke le pole. Al mera leo ka paula el mele ka ngoki ia i ka koloia. I kala le ringa le fa nga fa mai runga la pokala me ngala fo mai riska ka ke. Na pokala mi Amerika i so kuruku ngai Amerika. Fa pe mai o leo pe fa fa masino. Oi sole. Oi. O ka se. O ka un kilo ia i ka fa pengi. Ele nga ka ile o ka nga ia o le fa. Le pe kilo mai ka o mo ri el ka pule fa o le o kilo e ka e pe ngi hero o le pe ka ko o le vai me sui ka ka langa langa fast so le ko i ko roi so le nga ka le valia so le fa ai le se lo fo ye le ka cristiano nga awa amba pe ka ka ngi o le chapi pi fe so le pe anga ia fie me po ngis e fa ko la kala o ma ko pi ko lu ma ve kalok ili ka li ri abi pinga ka fa pena ole o ka ka ni sole ka fe sole le me o ye le ma wala lo ka mala ko me ko la ngonga lo fa ngonga e ile ya ka ko wal kali ho le ko ki ya o mai e ki ya o mal la ko kai ya na o Samoa, yoi. Le mga laku vui, ya, lo koe sao, ai ja. Whenkan mea, ele whengofi. Yoi. Ai dengan ngai. E man kuhor kala hoi lili. Ya, ole pe e ngai o me foi ngi wa. E la whera sa unga fia o lenga. Ya, o so ma ngi e wa ki ringa fia o lengi. E lenga ai mo spengi fiki o lai. Ai sa ngi. Ele se me ele o mia kuri fa fole ai ngamar fali ngal fe masa wa so mala ko pa o legi me kong o sal mele ka ka ngasar kala hole fa ngi ma ko ngala i mama fa savit le ngalena sa no se tasio o fai fe au ya o le sunga ya vui e do fu malaya ya no fai atu le ia le fai fe au malaya fa fe ya fe me fai fe au o le te fatalia o su e atu
na su le fai fia ia mo no fa le anga fai fia e te lera le tupe na su wai le sunga ya vui ai su e tu vui ia mo sola tu nai sa mo lera le fa te tari fai fia o le pona te me te sa wai e na mo le fai fia o le famtalanga o le nei a le foto e su e tu o to e sola e na fa mai no le fai fia ia tia to le fo e adu fua wa malai o le na fa mai fai fia wa la fai pe pero fai fia fa mai o yo loia fa fa no mai o yo loia e ke no e loia ia sunga ia vui masina boa fa mole wa le fa mai fai fia o sa o loia nga le sa o le kala o le ni kamiki ngi e vesili fo le o nga le fa ele ele kamiki la alfa sa mo pesi e fa mai le kamiki e va ko lo le o fa o nga la alfa sa mo o le pesi o le sosong ya fa ko lo le fa o nga o le alfa sa mo le lunga ya fa mai le kamiki o le pilo ya ala alfa sa mo le alunga e fa mai kamiki o le pilo e ko fo o ai ka nga se va ngel so como mai ho ka ko o ma fu ka ngi yo ai se o le mena e fo ina si da fia de tunu ona o re sunga ya vui ia o trasi de o tamari bon no fam falanga o dunga de e le asa o le ata fata tali ai ia le wa le ya le afina le falanga to le fo a le alu le falanga fai fia ia le wa fai atu le fai fia ia sola ia le fata tali atu o la te me to e no mai Australia ia nga le su fai fia ia mai lo fo ia lo fionga le hero sau no les fai fia tanga te fa pena ia le pol mena lo fe fai fa pena yo wa alu fa pena fina le ia le tunanga lo nei ia matu mai atu wa New Zealand ia le na fola na sau e vai to le fo ia atonu le no le ia nai to sau Australia sau nei ma o lo te ever fai fia ia se sida fo le mamma no le tunu o le ale ma losi le tu la fo na Australia a vi tanga ta fa pena ia o te amat so tai pe mare sunga fa fenga ina e ona mata pu le ia fa pena la ia ele tele na nyanga mea onga na fai de tama fai au ne malona ainga ia atonu le fa fo uma mai a media le fasa ia longo atu ia tato mena wan mena fai nei tele tau falenga e mesel tato pokala mele mai Amerika le foi o fa longo o tau su e fa mai o ma toli fo tato pokala me foi sa tau tala tu ei i fa pe wa pa u mai ele sunga ya la uli mai lunga nang sa se fe sa mo ya le la te yo alo to fa longo atu fa mai la to tele fa ina fa mtalang ka do fa ya ye le anga ulo tanga te fa longo ai de sino ya yo o mene ne so ye ne taun tatu awane tatu fa maulunga tatu fa kalanga le wa sa uni la uni anu fa snonga yo ia ole silindana ia sauni ia de totai tai ole la foi wa tu dai ma foi tu langa foi de fiong le sunga yakin pai popo male dis foi ia sunga le bai ia le foi wo tava ia tu le wo sauni unga fam snonga ia wa fa maonia ia la sol tu da fon ia ai fa longo talava pe o le foi la tu foi e tau sanga foi o tamai tai pale bia se tu langa foi nale fa pe foi nale ai te pel melena fai foi le fionga le ya papa stui kau fa ngase e la uli le pau ya ale ala te ata ne no fisi le fionga le te siri fa pel ya fa mai le ai ma se me fa pena na o le fam sin na o le fam snonga me le unga fam snonga sa wali unga fam snonga wa ai cutie ya la ye lo no no lua to e pit au se upi sesi power ele ai le ai ia onai mena e finale tata no tu lo fiong hero tango me nei so ne e foi mato vaenga
o mai pela fioki o fakse o ka ko vinga kala se I su mai le a fionga le hero male te sili ia na fa na mala e fa na sa no tu langa le fa mau tu le tu langa ele sa ona fa mata le mele fa pe o ia il parmia yo e pa mia fa pe a fina le tau fa man so foi la le o na lo ia sili il malo si anga le pa in ave se fa wa se fa msinonga pele ai man tu la o mar tai mile o le o fa msinonga ale e mo fa unga le msino le la fa unga msino le te ia si malo si anga tu atol na malo si anga ele me fai te mai pa mia po ilava ele me fai la le o mo fa msino pa war ka ka nga vele melo le or malo se kai mulmulian pe fa pe manga oi fo le e longa malo ele la no ila lo ye gisi ko sa e mo aso bi ko fo ye fai mo me fa pe ka o le van fa pui ko ka fa pena ka ye se ai ele ko ye se no se si termini o mo fa msino ele ko me fai fo ele ele se mal si anga ila lo palmia pe nga ko fa fo nga ele kala pal fio nga ku lepa le nga la ku ila uri ko fai ku la kesma ma pesta ele me fai ku ele me fai ave pe fam si nga fai mesa por me ala nga le li dia ta singa le li dia ya e ka kan ye sko ia ko fa fo nga le ila ko kala male o nge ye ko pe ola ave ma ko kalo ia ma o fumon ma ele mele ia Carlos tia se ka kam skuri po ka ko mo morok ni ke o pisa ka lo ko isi le o se dinga se lo ko ma se jo mako ai mo vo po e mo morok ia William ia o mai rolanga pa pena anu Escov City le mo le mo hero Faftaya malo lava non sa ila o fionga le totitia uma. Ai on mato fesili la o fionga le hero. Ia o le fapea mai pele tau lona fa malo lo le tu maule sui palemia ona o le wel fa masinonga lana mta up. Lana ngaoi. Ale malo la faftai. Ia te ia ana o tunu i faf. Malama ele o fa masinonga mel o le vang marolo. Na polea se me ale ki on ka wale ai. O langa o motua ngona onga ni me fa. Tua ngona. E o lenga ko fa fo ko vai mai ele ka o manga fa masinonga mal mele wo ia. Ia ele o fo i ka malo ia langa la ele pelo te malo. Pala. E o le ka ke lo. O le ka mo fa ia vese equipo kis ka malo. Kale no ya foi fa ma mia kale wo mai fa pe o len kam foi equipoki ya ele ka kaus ka ko pe foi le me ya foi fa ma mia tala sa ka mo foi ka kala ngale wo mai ya mako ya ole la wo fa msidong ya se ka ko ku fa msidong ai ole la wo ka ko ka kong ele mawal palang ele mo fa no foi tu palang ele li palang ola o motua mo motua ia ele men fai la na masin ia no fatau e o no amana ni o ia no yan men io no yan men e se kala ka fa winga ele me o ke lo la pe moni wa al mele na o foi tau tuai la hola o foi famisido le fiunga ele atau e ka un so sanga lo ia ele ka kau nga fai no ko rua na homsi nga langa la i ma la i ko nga le visalo ia ngai e kau langa so se nga ke fa o le case ya tu langa na le wo ia terminei ele makango fier ngi me wo ia pa me moni la vai ana o tunu mamlam makanga ka e ele o le vang marolo awai e saulo ska ka pe moria o eskulang wa pe ala ke o eskulang e kulang ka lo fa pe e lava nga me ke e ka o kwa o ye ke o ele me ka un fa e wale la ho fam sinonga la se kulang al fam sinonga fa mauia ia ka ku ele lo me la o ye ai ka ko ka ki ia le o lu fam sinonga ia ta totalia po la me la o ye ma no lava ia to e tasian mato fisili dea no le fu wa suili teimi ia wa tolu ia tu la wa ba ita to sa lua wa tolu
I leo moto vai atu le la afar fitu no minga la afar se furu tu a mata fitu na le final le po i Samoa. Ia o fisilia ia ai fiatari lava le dei ai le tari lava le dei le mo na tari le fionga le tai sili ai ai ma se salong e pe o le atoanga i le 2.5 miliona le sara laurunga o penga te whailangi. Ia tau al whanua fast lau afe cash deposit. Fast lau afe pe ta tau le Central Bank o na sue po fea e sawane nei tupe. A tau tonu le o man tari le fionga i te sili la ia le tula fono. Ia le ase sanuanga le o fionga le hero ale ai. Ia isi mea te fia sau no ai le tato tei. Ma lo fa tai. Ia ma tofo meni le tau te mo mai lunga o penga te whailangi meni. Ia o le fa pe mai o fa mauni anga o fa tau. O so. Stupe fa pe cash. Ia fa no le I so anima. O le tala le o mai. Ia. E se me ma o fai loto so le forma. Mai no. O sa mo. Ai ala lo tai o e ta milo ni ko. E uma ka milo e po. E ko elo sa vai ko ka milo sa vai. Ele uma le so o uma sa mo. O que le ngal ka ko ngi le kiki nga sa mo li ni. Ele ia se me fai ele lo. O fa ta ngai o fa no. Ele e fa ka wa fa mo ka so ma. O le wala le fa ka o ta fa ma ni o le fa ka se kupe fa pe cash. Deposit ai o kulanga la nga fa polinga ia. Ia ka ko matou. Man so fo I e ste mo mole lo langa ta o kulne. E fa tu kula ia o meni le masingi ia mai over milionga. O masingi o fengo fale le sa vai over milionga. Wala ko wale ka o mekala. O fanga ia o mai e ke le for kupe nga mo. E le la so ngi mal kala le pa mai. Le wo mai fa pe le kupe le fa ka o le mele ke. Fangolia. Ia o te tau ma no mea i le Central Bank ho tupu tonu ona fai susu ngam tau puni mo ina dei te tau langa lai manino i lalo la tula fono la tole he dinga o la tole vai il money laundering mai tonu so se vai ngo e o ia tunu na to te soi fuai e loa le fale tupe ma tangata fa fo se ia telo ni ana mea fa fo se ia kelo yang kupe manganga mea mo o ngalo o e makalong ki mo le susu langa I tango feeling ia po o fea le sa wi kupe langa le mo e do umai ma ko o ke ro fo le mo kupe la sai ma me la ia e si so mo ke do a le la wa tu nei o e ser ko langa le wa ia o tango feeling ia o tango su tango su ma do ia fa time mortal ia o mato Ia, o toi pe mai foi ia le feso ta inga ma le hero. Ia, va ta ton foi ia pau ia ta to sili. O le ia fi le pe fin le no. Pe vina le ko e oso le si pico. Ia la mia la fa ia ku e pure al pe ia ilanga pe. Ia la mo pe mo. Ia la to sa, ala to sa. Nenga no fa mo no. Ya, le ya, sa mai. Walo matu vai aku ke aua, ti sapia aku ia ne. O te mia toa o ke la ngonga kualo sa ngonga fai. Ele o pe me o rua. A ringa langa vale cha na le ke la ngonga ma kualo sa ngonga fai. Ia fa tai le o to e mo mai. O no vinga na sam chalanga. Si tato tuli matai vai anga ia. Langa o me o tau fai. O le me o kon fakingo me le. Langa ia o leo ma kwa le matuva ai mal mata o ma tua tele vave a le fatu pula ia o tama ai tua tele vave a mal mautu pe ia o ia ale o le o no o to nga meni ia le la o ko nga meni ia sika ko va ia ki ia e mana ia le fisidi a wala ngai le o se ke mo ho le ngula ngai ta ku o ka kala meni mo ai le o mai le tala le ma ni ngale fa pe ai si le tupe le ale na fa pe fa ta wai le fa no le se ti posse le wa fa no ai 2 miliona 2 miliona le ta fa no ya le ala o avie le tupe le ta ofi ai ma fa mo e to mu dia tu se tonul ni masina pe fie masina lo tu ye tonia
e makua le ai se kupe fa pe kong sa mo ki fero i ma oi se cash fa pe e ke anu ma oi kong ka kai ngi le fe singi sa apa ilanga abi mo o siaki po kong fa kupe ai le ka mo pa singi ke alu ngi mo se tanga pepa fa pe i kupe fa pe pe a fa e fa ma ni el mel e pa wan me fa ma ngia o la wa alu ti pasel le fa ngole ele tala le mai e o mai tal ya o le melana si tato va vai hika ko va vai ya ma no vai sao no mai no Fiona Hero sao no mai le wa lo ko ta ti la fa pe le wa tu le wa tu langa le pe no sao no mai la mani no wa tu la fono fa tu langa pe ya mai o le mea e tau mono mea on fai le anga ele tau ise tangata i tono le malo te tai le malo ona yese mea masa sala mia e fa pe mo ina de na le mo kero o makongi o miska le mo kero o mala ko kongi na mo mala ko kupe mala ko mele i ile me fenkanga me mo kero fo me kulanga kupe sa e luka o sankaloi mar kulanga le ke mingi oi ia ai wilia ia o semta o pule waka on kanga ile ia le malo terminei ia wale mo kero na ngape ya de enu pa tene mo le no o le wa mai alta fata tanuanga ya o le fo yo nai fasili na e ia te de fasili ya langa le lungo fa mstonga te pala ai fasili atu ne ave ma lape alta fata tanuanga le fo mau tinoa le aso le fa ilu fa mstonga ma le fionga le te sidi le fo man tua tu fo ia o lua i tarosanga le moto sa movi ngo le tua le fina wina la vale amiton la nganga mo runga le tapo inga sa mo lo fa no mai ya e mo lava le loto fia e tapuai pe amanino sem ta upu pe ala foi nai e u leva na tu neva la fiafi ya e fa malosi alta to pokalame na ngolo o lo de e ta ua telele ta no sa mai lo fionga le hero po lo fionga fo le to se banga fa fai e update mai me nei wa o le alu o le lunga le internet i gaming news o le fast o le mo ko pe pelo ya ma la to tanga ta fa sal lau ya pe la fa ngong wai le mamalo le tinu pe le e oi pa pe la mo le la tu fet ono sai se su mai lunga tato pokolame pe mene fa malo lu tu foi le fionga yo tu nia ya ai na la vai te fio mai ma pa e sa no mai e mo wale to o la to ma ti di fatu plo e pel la to foi fi na te talo le tua ia mauale amio tonu to tono tatu no ma tele foi tangata I dungo matu senga e o mai e ko mengi mai finale o kanga kal fast ia no fet ia se me ia le to fa fonga le o sa no mai ia le finale le fionga hero fa mamna mai ia tele o mei ngasu lungo internet ia per tulanga na ia never noi lo fionga hero mo le to fa tai tele lava ia fongia le toro malos fo a ipe ia le au le lei wa au le lei tangata ya tili fuina mio le lei ia a tau sa fia matata wa tili na mo le fia fa matala me sa ia o isi tu stala ia o ta vai atu o mo kwa so ia fo ringo isi o tu stala ia o le sunga fo I le ia vui masina mua sione mata o ia mo tua so ia fo ringo se us fo ringa Vai popo dia. To telo la tu folding al popo. Pel tu langa na ia. E mo to foi. E to foi to le forma inu. Ya tangia mai o folding al me kongoro. Moi de. Ya ai pe on sauno. Taftai. E ele fa palangi vole. Time will tell. Time. O le taimi wale ko mau e pe aso le ka vili la lang ka vili la lang ko kisi ele ko mau fo ponsa le wa maka ka vili me la vale sa valinga le we ni to fenga malo samo le la wa mata wa maka ka ko va ele wa ka mai le kula ngo be la o ye me fala le pisa ni fam sidonga le mtua inga ye ma o el palot aso sulu valu fai fam sidonga uma le solos fut e uma pero pela wale le ngale siwa yesu ona tau te lo ai ia ka fakale po la le uma fam sino na awaka ko ke pisa male tele ma fai le kala pelo
ka ko whaakale lo ko whamisinonga. Se ko whaafonga hoi lea so le se ako mako mau. Ia, po le alme ia, ia, o mako ngā masina, o ma foi. Ma ho le po angisi pelo fo fai. Ia, o le whamisinonga ma o matoina. Aso lua wha fai ai. O le wha mo ngā lua aso e wha tau nu, o whamisinonga le. Pea umi. Pe kasi ma le afaso. E ro wha lima. Ia on wha tari foi le whai un. E on whai un o le masina, po le masina fo ia me. O mo fo le un o le mea. Ona whasidia le wai tau mai atai au. Le meo le atura i mai. I me le tau te pisa le temini. Moine de. Ma tatou tara noa hai. Pe holo kai mga ko pisa so ringo wha vai ma le makanga ma kilo mau mea. Feo iai. A le uma. Wa uma supa sen le tina. Le uma whasao. Mea sa wai. Moine de. O le mea lea. E au ngā lau tutu mauro tal tonunga. Au te fo. Au te wha vai vai. Pea tal tonu o mea moni lea mo sa mua. Ia e tu maua ia. Au a time o tau. E o mai taimi. E wha ali elfina ngalo le li mea moni. Me taun fai. E ala le mau te on sa e yama tato tunu matai awa pe on meletu e va kulo sa kala o kala fio soi mai ale la to fa fo mai ile ko yese ma fa mtalanga ile parok ama si longa parota o le aso suru valu ama tai ya ko ro va aso fai kuli mo ka ile va so le la suru valu ko fa fonga ye po ani ma ko mori mau a fu ila ko mau ya kule fa misinonga e fai ale uma ya so ro fa fai ma fa misinonga mar ko inga e ku ye tu ye le ka ko man fa misinonga fai o nga mau le kalimangingo gi be a ol mea e tatu talo le tu ya fai ala na mi ton fai ala na mi kon ya mau pe le malo se fina we pe ya nei time mo le fo fa ta tele fa malo ya te olua la o fiona fa sina mas fo te usalo le tatu maftanga Tai. yo nga in u ma ne se ya anti para na ula Fai mai saltar el popone. Fai mai saltar el popone mo ki. Te no bakal popone. o le popo ai o la o le ola o le ni ola o le ola e na sa o ia o al mele i ka ko e o ko fa paka popo fola o le paka konta al benga i ko i tato ia ai fa ka ke le molo wa no ma lo hui fa tal ta po mai mar talo mai e ma se vo lu sa ta o le sa valinga e fai e fai ngo fi tele lu tau ia ma se vo ile ya te olua a inga mai la te fa fo mai le te le fili martia polo ia ai tarton ia ta to wa ta lo sa vali fa tu tu ia ta to te le o va inga ta pole ta to te we walk with faith ta to sa vali ma fa tu tu e me ta tu faia tu ile li me uma e fa ali alon fina ngalo i se tai me mo mai ia langa ka ko e o fa tu tu ile tu sa mo utas e ai e langa ile kasi sa mo le mpa vai ruinga la ko fa ko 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 sa o ile fa tu tu ile tu me fa maun e langa o fa tu tu it's not what you say it's what you do ile o upu ka kala mai ai a o nga ruinga mau wa mionga fai Madiela. o le la ia pa ia o tato au fafonga e tupu matamali ia o fenga longa tufele tua mare pa ia sa mo no na a tele manu ia tele ne vai aso no au mo nga luenga ma lo le soifo ma lo ta po mai ia ma se fo yo to ia tunu mau ia ma lo le so so ni mai mala lo fa mai so tato o tunu o tau mata tele soifo ia ma so pasese ia o tal tono le ska por kalama la fatu ni sila ma o macho nei la stofine ni sila e asi se ma fa na mo fa ile faista o ni sila ya la ta fe lo pe lunga al whatsapp o le pasa se le o se wakari mo kio e lu afrika la claro a o le va pu mai o ko nga pasa se nga pa uanga le wi ma ko ni al pa uanga le ngi le ela ko fe lo ma ua ia langa fenga ko ni one week pero ko le oka vai plus kai ko sa woi a tangata ia malanga mai fa la tanga ia le ma ko ka ko e ka ko fe malanga e telo sa mo le pe pa langi plan e fo nga malanga te usang o sa mo ele ai
kupo fa la va so ngi por va so lea sauro or ko nga malanga langa ke mingi e alu ka ya ya mar li ma fe kala samo e oi el ke mingi pa fa fose e le ai se nga me ole ele se kala pelo kala ngoko ole me fa maun e oi e ai wilia ia e ka ko wa vai pe ma ka ko kilo ia e kulang ku ko ile vano e la ko me e fai ia ai si va vai pe e ka ko u ele e ola si la mo la to la mo naina e ale me o ia e ai fa ka kele ni e fiafi e ka ko ka ulo malo lo se fesu ko ha i wole vale aso e fiafi e mas poile la kari ya mike e malka ko mafukanga inga sing ia after tele manuel ne fiafi ia fa manuel e tua God bless Pasoi foi. Pasoi foi do Fianga Hero. Soi foi. Toi lo sumal fitu minuti o Natale o le itu la evalu sini Australia. Ia o tato pokalame na male Fianga Hero. Le Fianga le di fai pura le itu malo fa le ata numero tolu. Ia nenya fiafi mori fa malo tato au tapuai. Ma futa mai e mai. Ia mai se pese mori ia lo fa anga le Fianga Hero. Mas foi faltua mal no falo. Ia mai se mafuta mai el maftanga mo Samoa vi ingo le tua ni tu la time ia fa sauni fo ila usiva ule a o ia tanga ai sa siva ngon moenga le o nga tango lava pari e tanga ka muta walia la sine ina i Australia le tamali i Samoa ia tupa ia le vai dilingi mau mo nanu na te fausia fa sa mo tapua inga i le tua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia ka le sia ma fioanga pe a o mai taimi o faintapo o aso fia fo fausio so maota malawa toi faatele ina o lo maota o lo ia nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo i fale fa popo po granny flat pe a fai o ia se lao lo fanua te lela na fesoasoani na te siaki nai se maota fo o lo fuafuaina i te faatawina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne i faaseseina oe i le ila mai o le vali ai o loo tele mea te tau ona faalelei o lea fale tamali i Samoa te faasamoa atu lava i ai faasamoa mai talanoa i laulava ngangana Samoa e iai foi le auaunaga le faletua ia Marina mo le tusina o le ata o le malumalu tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i malawa te le tautinga ina te sa ili se tusiata maua uma le au nanga tupa i le vaililingi mau mo nanu ma le faletua ia Marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa sosoani tupa i le vaililingi mau mo nanu e tusile o ko o fale i Samoa pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa na totonga na o na aluane lava o le kamuta Samoa fapipi i loa awa o taatia totonga umo le ngaluenga le ai se uruti nga wa fa nga Samoa le se le ni nga luenga mo fa la vilave e oe po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi mala auto pa i le vaidilingi mau mo nanu telefoni o fa tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo nisi fa matalanga Samoa ile poronga na fua
tautua mo Samoa ua loa loa tausanga. O oe ole toe iutai a upu whai o Samoa maile a matanga. E mila va ini fita ua vae manua ile no foa inga. Ae mama upea o lango ole va awa ole atuana te taitaina. E ilo alava ole tau tai poto ia solo uloua. E taui mai le langi lo usoi fua tau tua. Le hei ta pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. O moli atu le faa fetai i minisita umaole maota. Ele tau whaailo aina awa e ngangana o ngā luenga. Tele atina e ese ese ua manui ai Samoa. Kwa tu mapu e ai taua i motu uma o le Pasifika. Sui fai ule uma o le heita pipi. Sao tau mo selumana imanuia. Ele papu a sena tau oloto afu ile pala pala. E sila sila mai le atua iloto tau tinga. Samoa tula imai se itato tali sapai. Manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai. Lau finanga lofa atau sala ya mali ese ito ese usila sila. Le heita pipi e tau tailo tatosa. Le heita pipi alo ia yo faiva. Fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Le heita pipi alo ia yo faiva. Fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Te sulmane valu minute o Natalia le itulai valu isini au sitalia. Ia malo lava le wha malo stino tato musika lea fatua au matu. Tato nufo ia umawa sisi malo si mo o to uma. Ia wha awawai fo tato po karame to itasi lava tato po karame le toe to tato talafo umai le ata noa te sa. Ia au te irope ia wa moe le ata noa te sa. Ya manor mafuta mai ya fiala wi Arieta fa taide mafuta mai Trish enwa manor lava le siva
ia me se fo ia save and change o sia ia vi ia le atua le foi fata atu va ai at fo ilea fa tai o lo ma wa lunga le anga le o le atua mo oe mana ainga Felice Ioane ia mi ia le atua fa tai i lau ftalenga pe fo iva veta arona ia elva ai toi lolo tai ma futa mai tai leva mai pe fo ile uso ia fa alua keula ia fa tai tele a mata fai o se fo avito pe fo ita ofisili va ia uma va welese sini tau ti ia me fo itama tu ia ana tai fo ia fa kale sa ma futa mai ia le sa fa talia tu la ofisili ia tatonu ia ai pe wa talia tu la ofisili i tala noanga fo o nei so ia e fatalo fa le ata no al te sa le wa ilunga al tato aftusi ia le fo i fa ngal tato aftusi i le nei tu la ne afiafi ia ma lo lava so i fo manuia ata noa ma lo fo le on sa i tonu fo tu ne vale po ia aulo e fatali lava ia wale moli mai o telefon se fa fonga fo i le mamano le tunu ma no on sa ma lo so i fo manuia mesere tawata i nei aso pa i o le ali Ya, ya. Fa pena foi o no fatalo fatu ile ne vainga o le fiafilo sunga no. Ya, tau pale tonu lava ile tulanga foi o le tau so ta ya tu le tu la o le fiafia le wa. Wa mo ile wa mo volta to so tenga. Ya. Le sa to mo fai atu ile tato computer le e fai kwai ka ko niusia le sei masalo le ko maunga fa le la ia mana ia tato tala no lo ile ni tu la o le fia no e fa pena fo yo no fatalo fa tu ile fa fonga mai ile tato tu no ile ne vai ngole fiafi i tupu mai e o le tātou tunu ia ele ngata i lea o pale tua matau si sawa ma le malosi o le tātou no ia mātou te patalo fatu mai sa moi nei fo i vaenga o le fiafi pa pena fo i ona o patalo fatu ia i lato ia o lo o mahuta mai i lunga o penga te whailangi e pe o iai le Facebook le api holdinga ia ma le YouTube i le nei vaenga o le fiafi Samoa toa i Samonei ia mai ngata po i nao au se tālia o New Zealand pe se vai ngolo e maua mai e tātou whaasara longa i le nei tūla o le fiafi ia mātou te toe whaatano whatu ia le rofa o le tua leu toe maua le awa no tātou te toe wheilo iai ia i le mai ai foi ia o mai ai foi o whainga tapo i ngau o nei aso ia malo le soifua ma le langi mai le tātou tino. Ia, malo foi soifua ma le langi manuia e lau whianga le atata noa te sā. Ia, so se temi lava e o te whatalofa tuai lau whianga le aro te sā. O te manatua ia ia le whianga ia whaumina. Po wāmartu langa le whaumawalunga o le. Al toi ina. Ia po tau sau lalo toi ina. Anen fa mai ai nu ia tau no po ko fa ia atata no te sa ya le no mato fa no no e de o no computer na o to fa ai de o no fia ya mo le la vale sa no na to le foi le nei vai no le ya ole a foi ole tulanga le le fia le te ona e ma wa no sau no anga tu le fo ni vai ngale se ia le iwa o ke fo ia le te misa tau wa pe o le o nga ton o le masina se mai te be le tau le lua vai aso mo tu ia ai iwa e me fo ngale pa pungo fo le iwa quiet la vai le front o le o ia se me o apo yo tu le mai ai molo talitalia pea lana saunoaga le na faapea mai ia a le a hoi fitau i le faamasinoga pea e le usitaia ia le faamatalaga lea na mai po le threat le na mai ia te aua ia na ia no fai atu ai to le vo ia a fioane lau
a fionga e a hoi ave a ui le whamasinonga. Ave a ui whamasinonga ia. O ka ola ia ka ke iloai. Ka ola ia ka ke iloai. I riva pe sa uli si fuaka ka whawhewhe fua. Nei, i isi me whape ngai whaia. Mai lea ia masin si whewhe i a hoi. I sanga kau whawhe. Ia masin si whewhe i sanga kau whawhe. Tola po. Pe fo na sili po ile vainga ile a po ile te pine. A te lea mana tupu. Te lea fo i tangata o tala norma. Ile vainga lea to lea fo. Ile o lo mawala ko vai. Ilo. Wang te fu au te o lo ai. Ne e a hoi te ye. Ale o so se si fa fe mai go yo. Ala le me ke fe. E me se me te fe fu. E pe li fa e a hoi e so le mo fo lau. Fa fe le mo fa no. E si me fa pena. E ai ia me se me fa pena. E pa wala u ka matalanga le te fa ye. Ya. A fi one fa lo ko fa fe ya. Ngai fa me ka ke o fa msinonga. Ya, ka o fa msinonga. Le ai ia me se me o fa ina ina tu la. E pe o le si na tali po tu le to le ko ile vaenga le wai. Tau no ye ile tulanga le. Ya, o lo tali la vai ile tule. Ya po pele me la nga ya ile tau pa pele sa no ye. Ai pe o tulanga la to le ko ile vaenga o le se film tau pulena. Ya, ai pasta ya po ile me vaenga o le se film fa ye yo tanto to e so tai ma pa no ya el mai ai fo yo le ole por kalame male sungal tite silile stemi wo fano to le fo manora fa marulu to fo la fo ina abatu ona patalo fa to fo ile tamai tai mota lo fionga de ata te norte sa polar te sa yo va ver no mon tua fa muinai ile me to ta ma yai ya le wo sidia to ile wo fionga ya po wa mai se tar na ya le fo le manino langa wa mata fo ina te re lava ia manatu fo io nisi fo ie fa pena ona tau de swafa ia o mai futa tanoa mai ia ai fa pe manino ai ia terminada ia le o mo na tusi mai le fionga ia famina ia le foi wa tal fai tau lo fionga le ata tanoa te sa ia tu le no mo le na lue le nganga o le tua ia ia ese fa mavolunga ia ese fo ia tu langa le whamawalunga i leuso tangata. Ai a lofa i leuso tangata. Ia al mena lenwhai mai ai Yesu ali a fio lani. Ia o tau whiarwhan. Ia a tonu wa ngā fo i le tusi mai o le nato ina. Ia o tali atu fo i loto ina. Ia tati ele whapena. Ai a oro le temi o la whapea mai ai o le a whawau le lua whamasinonga pe na ia taua. Ia o la sauni fo moto sa mo vi ingo le tua te le lava lau talo tapo ia lau fionga le ata norte sa ia pe o le tulanga na ia ava pela wa o lua nei vai aso ia te do fo ia fa pena fo ile tulanga wo ile le TV e fa casa ile la topo kala mi fina short pure era fe mai le fe mala to senga to amata mai fo ia te li lo la ia ai pe o le tulanga na ia fa maru fo ile fionga le ata norte sa ia langa de mama fu tau inga le tunu o i lau fionga ia i lau tautua matabela mo lau tautua e mai atatu talafou mai sa moa o whaafonga ia ta mamatina ia e whapena fo ina lato ele lato anganga kapuai ia le alofa ia toi o la vea fuafuanga ele whai misa a whaina fua oe ia ono tūlanga nei iai ia o se talapupu atu nā le atatanoa pamau salia i fo ia le taltonunga ai nui se met fisa ono e pamau salia i fo le taltonunga moto sa movi ingo le tua ia le sauli se itu moru fongo ki le se itu ia e fo itu matutua ia itu fo ia whapena ia o le ua malama le whafonga le atunu pe tatatanoa ai o le pea lava ia o le afioanga te sa atanoa lava ia o le aro te sa ia afia mana o lai tatatanoa i mena ia le foi fatali o te toi fside tu foi se longa lama matua i malama le mata ia vai de mama foi lo fionga te lo fama no alia lo wa fionga me se foi le ainga
toa lava le ata tano te sa ia le si tangata saufua lui le tangata ma afianga pawaia mea le o mata le tangata Samoa lo na fasina manga ia mtoa le longo le ale mele na fai e famuinai ina na fasalonga lunga o televisi te tau ana fia mai famuinai fatu ese lo fionga tanoa sau fai masana famtalanga e fatu ese mai le tūlanga. Ia ka ngia foi e lona foi tangata loto mawalalo. Ia awa pēna te le mawal loto mawalalo. Ia te talitonu ata tanoa. Lei e tau lava o na whamanino, ma whailea mi o tono le tua. Ia ese mene o tangata whamaulunga. Ia te tala atuna lo fionga le ata tanoa te sa, ma te talo pēno mata upu e le whaingo fie. Ia, au nisi o tā se e mai fo i tūlanga. Wa pēna tā masini le whai mai tātou telefon. Le lava o leo ki ngā lue ia ngai ki saungoa. Leo te tau whai ai lo koe mamawa ngō ngā malama lo le po le tūlanga le ao ia. O resi mea whina le iai wa o te doa fo ia, o lovo umon whata tanoa tu fo i male hero, a me se fo le whionga te te sidi. O auro te ata le, mele na o pesile atuei le te sidi. E winga i le mele na wa ai rawa i fo aia, tu ia tua i oi, whina le i manua. O aua atanoa o mko wofoa. O lo le langanga o lo wofo whina le, te ofo ma le mawhaiona o ni mawhau whaunga i me whape nei, e taluai le sila fo le mamalu le atunu. Ia e le whai e se sise me whapea. Ok, doa o telefo o la me whau e sauno. Te doa lai le oifo. Kua lai kisi o e no manu. Ia, pe kisi pe a le nganga lau whaaria. E ia taua ia, le nganga le lei. Nganga whinen whaatino ai. Ia, ai le o sao le te mi lai whaatino ai. E le o sao le te mi lai whaatino ai. E ai ni mea onga i ona tūlanga la mamasangia ai ma taugofia ai le nuu Samoa. Longo vinga le a mama. O le nuu Samoa o se mea e pele iai le atunu. Ia a saulo se si pe e whai whapea. Ia e tele atu langa o le a masaromia. Ia la ua wawa ai pe te tauna wa ai le mawhawhauto ina po lei tanoa. Ia e. Tauna wawa ai e atatanoa e le ia se si aro anu whase tūlanga whapena. Se manana se tangata whina le wa tau whale tonu lona mawhawhau. Ia pe wa ova fo ilo na silafia. Pe wa ova fo ilo na silafia. Langa o tātou atunu e tupu lava tangata ilona nu. Ia, e whapena la langa o le swafa le u le toi ina lea. Ia le sin tamai swafa. O le swafa lava e melo ai ainga. Ia, pero tu langa whapena e tau na wha otu e fo se manatu. Wa oi matua wofo. Wofo ia e tu langa o tupu mai. I le tau na tupu. Ia, e whape e sue atu. Ia le tau ana sau e whai mai polea se whamatalanga e winga fo mena. Ngai le long o le lei mai le lei fo le sila le atunu. E le ia se tupu le atunu alo ate a wala whao le a wala whapela. E le iai, e le tatia inga i ainga. Ni tūlanga whapene. Se vanana ina ua tupu se pinale se. Ia tatou lo foi oi manu. A te le loa iai e tau e foi lau tatununga tau manlama whio. E le mtua le tarwhea ngai ale me lau wai foto ina le whapea. Ioi. Ia, pe fōringa mai, ia, tarasia pēr whapea, nei e se mena tupu pēna sau nole, whionga te pe se mena tupu, tarasia. Ao ia matua whanoa noa lava tata noa, ia le langona nai le ta upu whina no pisile le whionga te siri. Ia, le mana tali fwori te siri, ia, te lea so whina ngā le tu langa le tata noa te sa. Ia, o tūlanga lewa nā tātou te tō mānatua i le e tūlanga whapene, ka wai e a foi, o le tātou no ia whaame melo foi lawa i tama ainga. Ai misel, o le sa avea ia le
le fionga i le tu ia tua ia mao mamalu o le tātou malo ai ona o tātou te leo malama i le mena tupu whainga tātele lana amatu i se whamatalanga ho i le matahaupu le nei o wai pe o le tilo iai ia le tilo iai vo i le pe ona tilo ho iai nisi am wha pia mai ilo se i fonga la mena whai ua le fo e pe ana masani tu mo le tātou nganu e fo i e pulo ile i tonga ia pe o le samani no mai la to ia ile se i tonga sa pulo el ko so le lo la pula le mela o koi ko kuri la lo ma ko kuri ilungo tama ilungo la vo ile ele ndai va le oi ia ho i oi i manu ia ile mala tanga te pola mele le tupu ia pe se tulanga vo ile ia ho i tolanga vo ile ole ile mala wa ole tele na fa le ton vo ile mala tanga te pola le me fa mi tuale malama tangata polale me fai me sela ia ile afionga ile masiofo matulanga uma fa pena ile ala me se si wala malama ile tulanga le tupu ile so ile tilo ia male moli mau ia po ile ilungol malava le pol me fo ile e tulau ile va ile malava ile oi ia foi mano pela o tulanga o ile pe o tulanga na le tau mai tau ye foi ile tele foi le pole pe ye pole me tu le tiro ye pole ale me o tu ma fu aisia ona o anga ya tu watu anga ila lo me vale le ai ho ngale to tu di la to tu di la lo ma songi voi ile malai vale ile tamek io melana le o wa pau ye me fa pe va ye foi le e mantu foi le fiong el tupusa ile tupusa ale galesia foi le ya fa pe o temi fo io se temi foi le fato o ye se tulo ele se tonu pa una le temi le te va ye e to tudi la lo ia le tupusa ma songi o tau no ele o le atu ia me la le foi ngale le pi tau tilo le va ngala tau tilo le va ngala pola la me wa foi wa fati no ile tu la nga foi le fionga ile le tamai wa pionena e po ia ta ofi foi leo ila to na mai moina ia le ta upuile ile fiafia na leila le la wa kile ile te leo le fa le ton mo le marmala ma pe ma fuisa pe na ma fuisa le me fuisa ia wa ia no tino pe le no ta kwa o leo o foi le fionga ile le fionga le tamai ngai ile i tuina foi le fatino foi o le tulanga fa pe ia mai tawina le o yeise se leo ise ho ise i tonga ho ile e masani i me fa pe ia ona pulo wai pe fa pe o sei fong ia ai mai tawile ai ele ese me le la sa malanga tua ia ma to tuli la lo ma mai fo ia i la lo ile mo pula no fa na ia pe o mena le sa mai tawina ia wa fai fo sina di poti ngole ole ile mai moa le tato tunu male sila ya o fa vai lo foi le tapo inga le tato tunu ya pa wale mea ia tawona sinai lo pe na mafu ai sia ya o ai ia mana tua na vai le ia foi tama ai ia o lo tapo ia le tato tunu tu mai o sam ia o fa pe ona fe malanga i la to mai tau a foi ona fa malama le le vaenga fa malama le vaenga i va pena malama le le tato tuno wa fe lava
o pe lava ya nga i o lo ta po ile tunu yo la tu whainga mai le mela na e ta wai o na ma tai tuina le leipea ia la tu nga yoinga o pe malanga inga ia matulanga umalawa fa pena ia wana nge whainga ta o tai tai nei o le tatu o tunu lau o fionga tole fo e fo yona au mai e fo ilunga le mta pui le fefine ba do ia peo de ngang sawa ia te tenua de ngainga ia e te loa lava ia e atonu e mamai e nisi tangata ia o vidi mama fo isi tangata na ngarea e fio foi le fionga le tuia anga ia tumili fano ia le foi e foi le sunga le tapau fasina ia mare toa ile fengo fiela tu langa fa penei e pe no fa ia tu fina le mtanga e o soi foi maso salonga mtali fo sa mo montofi tato tu no le tu no tofi o mala malama le a faali no ni vinga fa maulunga fa pene ia na longa le fa no no foi na te pe fo mena na fa fa me nai do fionga le tata no te sa vai a tonu o nganga foi na le o le sul tu ia tu ma faali le tu langa na ia o nganga ia e me li lo tu e a foi na ngona foi fa no no vai pe ia le mena tata no foi me fonga te siline ia siaki le lei polea le tulaga o iai ia masuesu lei polea mafuaga wae o mea nei ia afai se tagata faina le ia e alu le talie o tagata se me faapena ona o le malamalama afai la se tulaga faapena ia tatau lava i lē tumamaina e fina le faatoilalo aiga ia faatoilalo atunuu faatoilalo i tumālō o sa mo montofi tonu avina le isona ia mafaufau totasi ia le inanga o ainga matama o tama mainga mea moni ana atanoa e le se tama e alu e uno masana ainga tau fuina tile tilo i ainga e pe ia le fionga for tumili fano ia o nga ainga o lainga tau waanga lainga tau langi ia ma lainga sa tumafono ia o mea umalava e tile tilo ainga le lato tama alu la le tama le ainga faise tulanga whapena ia na le mo tino le leo ainga wa tur tama i lungo ainga e de se tama e alu vana lava le sunga le tapa fasina ya male toa a o tele o tama ainga fa pena lava le vala le ton wale ma foi no ofisili le fionga le te sili a Dr. Tule Epa ia langa o ia o le ainga sa pinunu i vau ia fina le mai i fina le i pale fama pale vau Lalo te psidi tu, la foi te imento ina ia, pia tu langa na ata tanua, lala na mafuai na yese manatu, ia de dei, su de dei po la tu langa lo ia ili, po fale tonu to ina ia, nei shoki fuala au i upolu, ia tonu mun fuala au i manua, o manua la ia tali atu na ata tanua tu sa foi ma ia la ta se atu, ele yola lau computer, le wola le aho le computer ia longo winga la ia se teni ona fa fonga mai le tatu tu ni spo na itala ia wa tu fantasia ai ne lo che tilo ia le sala nga ko nei le fia fo ile bensunga ile fionga ile ia tu lepa Anche do malama ia ipen a fia vo ile le teutalanga le de pule le fia nei. Awane poni mai la le i avonga ia lo fai nei le si vai ane foi le tanto tunu ile vale o le sui le fai pule. Le manu malo mai foi ile foi il pa nota vai mo matolu. Sunga ya lauti mu ya o ile va ai na lela uche finonga ya ta mesino wale wa mata nei le mata upure le fa mesino ngale ya o le la folinga mai e finanga lo ya le lo ya vo ile ai vo ya lauti mu ya de mana ola ho ile fa pe tauna tauna li poti le mata upule i fakto sina i o whainga palota bomang matonu ona o le tūlanga fo ile whapea aina whai fo ini fato sina ia fia ia le fionga ia
le fionga ia la le pule o fesili la le te fi fesili o mea ho I lea o lea ua a fia mai nei le fai pule ho I lea o foi o paleata tolu ia le o fai a le pule po le mea na ua fia I foi o te ia ua fia I foi ai se mamao ia vai maunga ese mamao ia foi vai maunga tolu ma paleata tolu al mela na te vai ngili pe wa mana o ye le loia vo ile le ala ki muia e fa afia mai ia le fionga vo ile le ia to fa ia la le pule ai manga ko le fo ia o le pule o le na fa te ai mai le pale mini ale wo vai ni wa nga ile mata o po ale loia ai fo ia la ki muia e fa pe tau ona fa ia ia se tauna fai ese fai unga ale parlemeni asa mo man tu o la le pule e lo ko kongo le parlemeni le kai milngi o lo tu ma le parlemeni ale wo man la o le lo ia le e a fo ye e a fia tua ye fai me se fai unga mo la le pule fa be wa a lula le pule fa to sina ye o te la ngona la ye talia le pule o ye foi tala ia talia le tuma fui mono hoi lea fai mono te o lea mai le HRPP e a foi o lea foi o lo a fia I le bele ai pei la o la lo tilo ia hoi le folinga mai o le wa ke ia wa koso mai fo mai si fai pule a fia ko ngo vai monga ko ai man wane sa o ai al matau pui o le tangi a lesi vai mau manu me le tolu ia le tofale ia sa mau fa sanga ia la kimuia o lesi po ia o lesi sui tau va vo ilele o le afo o le patu tu ile tu sa motas e folinga mai le wa so anga I kua vo ilele male tua oi ia matau pule pasingo ia ko ia la le pule ai mi se foi le fionga ia fui mo te o sama sangya ia mo lia pe na o tanga mo tono ro tu malo ia le wesele ta tianga le o yo mo lianga ia ale fionga ia la tu ia o te masano ana la talia ia le pule malo mai foi ma le fionga ia fui mono I matau pune o matau pune wai o le te mana tu le ia le tele o fai tionga na mai ai le palo te tele le lua fe maletasi tele la fai tionga fo le le matonu le pea o le pea le ia le fo le o le ia fa le ta mo o matou tu malo na pa lota o le kele la o kana le sa fai foi le mai nga koe a fio mai le fio ngal te mai tai pa le bia ia fia me fea wa I songo solo tonu o le afo o le matou fio I le afiafi ai to tasi pe to lua so o le fainga palo te tele ale fainga sau fea wa I tonu le matou no ia ele I manatua I se si foi le ona o pape ia langa e a ho e sa me e kupu I freka e se me na kupu o va mo pe taila le la o to amatene o to tal roi ni si foi o le matonu I baenga ia sa fai a patosinga wala la me le o tu lio so nei pala vela velo ia fo ia la le de pule mo foi mo e le o ni sui na tau vai ia fo I vai monga to alu mana oi a fia mai ia tamari I le fo I le fainga palo ta vai monga to pela mena lo tiki la ui ia to le foi mai ne foi le fa fonga mai le tato te no I le nei tu la o le fia Mado, ia le o mana na finale na mafsilia I le fionga le hero ia la pule ia lon tali ia lo wa tu I numol famsnonga te le ana fia tatanoa ia tatanoa ia le wa tu numol famsnonga ia le tu ma foi famsnonga tu langa na al te le tu taua le te saunoa mai ai io no le mea
te fi wa ave fo tono al parlamento finale makau avako fo ia tu langa ia o mea lava na ia tau susu enga se awala tata noa tau susu enga se awala e wha amalie ai ia le lato fasa ia o lato pepero nei tangata le fasa ia o mai lo tau fau nei ai kia fu ngale na pe ia la ia lea ai le loa ia o ke kua koa o ai tu langa na ia pe o Italia tu na atata noa nam tau o te manatu ia lewa sfultasi a se fulu minuti te aile tu ba e finale e balu ya mato te lo foi o sul tolu minuto te aile tu la sfultasi ia te oto ia ile manatu mawalunga ia waru fina yaso e ngalue fo ia wa fo ile ta pena te foi o e fa penana mai ale fa tatananga ma le fionga te si ia le foi wo te tanga e mai no mota e o tu neva foi po sa mo ta lo tu lo fionga tatano te sa po fe ia lo fina ngalo ia mai ta to tala fo ma ta to manolo e monei fiafi langa fekta fo ila stele nei la sole fenole o sana ia po la so fo ia lang fa tu porta tu fa la mal fa la ia o le leito le fo ia la ka kuanga i loi tanto telefo le nei vaenga o le fiafi ia wa fo ile fa fonga mai le tanto tunu ia ai li o ia tanto tala mo moli te le lava ia le fa tai fo ile sunga ia miti edwards ia mona lui me le pone au Italia Paula Banks ma sina lei Brittany Christchurch New Zealand ia ma le sunga po ia fa fangu le ala misa i me le pone i au Italia o talafo o le le yapi wa tapa ina nei le li fai pure fo vai mo ngatoru lo timu ia pa ai se li poti le parlamento i le fai lo tusio le HRPP le pule rimoni a yafi ona o se tua inga na ia faia se fato sina au panga solo fato sina o le palo tala titi ale tu malo vai mo ngatolu o le pule o lo tau malanga i fafo ma ua fa ai lo le tulanga ele lo ia le pule mana te ena ele lo ia lau timu ia pita ai o sau noa le fionga i le whamasino o le a ilu ina le whamasino le mata upu i le vai sunei na ta ua foi fui maono ro fala la veina e tangata paloto vai munga toru ala to moli mau peitai na sau noa ia le a tau le sa le fionga le famasino e vatu se taro sanga e ilo ai o lo tu ia foi langa aia ia fui maono teo o se sa avea mo fai pule le HRPP i le ave leo se seleni e lima se la talai se si foi tangata palota wa fai se stalo sanga le loia le pule mo se ava noa e moli mau mai mai fafo ia tunu i fafo le amalanga iai aena te ena le loia lau timu ia mo fa tonu ai loa e fa masino ia le atau le sa se polo inga e ilo le talo sanga i le vai so fo ua te uma e lau timu ia tua inga sa mau fa sanga ia te ia peitai o ia talo sanga i le wha amisinonga e solo ia tua inga sa mau e wha sanga ia te ia ia whaia foi se polo inga o whaia e sa mau i sori ngā tūla pono i whato sina o le pai ngā whanota mau a whata o na toe a vea sa mau o te tui tau wā o so se whai ngā whanota mleisi pa ma ni el pa msilonga o so lia ele ala le pule le tula pono o fainga palota ona ole pato sina o ta pa ina se tasio mori mau le tu leo ile bata o polo mori ai se tina sa mo mai au se tadia ile tau fa le ngaina o se ka mau longa le mai tai fa tino ya ala la to lo se le pali ona ole fa ai unga le mai tai fa masino e tā ofi ma pālea o ngā le mori mau a vui māsi na mua mai New Zealand. O vui sa sue i nei le lo ia tui whaasina hiro pei tai nā o le whaima motu la fesili ala na toi le insinia o an tamba leo ai na whaalia o lo le lei le fesili ka ia tu mai Samoa ai o lo whaale tonu mai pea i New Zealand. Le o lo whaima iai le mori mau a vui masa fai loa le fai unga le tamai te i whamasino fai mai vui sa le lei lava lana i tū ai o Samoa o lo o whaave tonu o lo malama le ri lava ia mga moa i lana ngā nuenga ai o vui ele o se insinia
o le tonu ia nata tasi le moli mau leo leo e vala wina o le taeao o le aso a taeao e wha awa wai le pungaina o le nei mata upu i le wha amasinonga i bulino o le fionga tui wha singa hiru o le tira sa moe a lala mau malona ainga iu i Amerika na malanga mai a sia lona ainga i sa monei a setema lua fe lua petai na moria e le whailo tusi e le whaas ia waa o ao mata o fia i loa i sa monei mai lava i a setema lua fe mele lua se ia o mai lava i le so o lo titongi umalava i tui pa sina ia se le ni uma o lona nofo ai i Samoa e il teimi le nei a o whaatali le iloinga ma se whai unga o lana mta upu o te na uma e tui whaasina tua inga wa o i whaamtalanga ma tua inga whaasanga i a te ia whaatea o ia sa whaia ia tau whaaleanga i le whainga malo i lunga o penga te whailangi sa no tui whaasina na te le whaia ma se tau whaaleanga e tasi whaasanga i tai o ranga whaupu whaia le whaas ai matau tia le nei whau whaunga ua tua iai o ia ma tau fiai mo toe mitu e whaataki lona inga. Ua tala sa nei le sui palemia tuala Iosefo Bonifasio ia le whaamasinonga ina ia tutongi atu e se li fai pisinisi mai whafo o lo au mau i sa monei se leni e se puru lima tala a e le ia watuina sana malianga e la te whaamasino ai male ali fai pisinisi o le mata upu le nei e mafua mai se masingi ua pato a le ali fai pisinisi na ave e tuala Iosefo ina i tausanga ua tuana i atu o le ali fai pisinisi sa fai paanga ma se isi foi ali fai pisinisi sa monei ma o le tele o masini e ao fiai ma le ua pato sa fatauina mai ma waia e le ali i palangi mai fokeitai na tūla i ai ma se ese pe o nei e nei na tūla i mai e loa i ele whaale tonu o le ua pato na ave e tuanga ina ua whaale tonu le pisinisi e peitai muliane na whaatau e se atu ia e tuala lea masini a o le o sana me to tino whaalia e tuala o le tari pālangi o mai a lea o ngā o lona pe mita sa mwhaiei o na nofo mau i sa moni. E iwa masina le whalikui le whaasalanga o toa tasi wili o se tane to poto sanga le matua o sa titoa i ale pata ina ua lawina lona whaasalanga o le kionga le tomai tei whaamasino ia ta whao i malo e lani tuala Warren i le vai aso na tenei o le whaasalanga e peo na sau noa ta whao i malo o lo a tengi ai o le whaalave lave e le whaatukuinga e toa tasi wili o na sayai fo i se manatu o le whaalave lave na mātua ia ele ua maliu i le iloilonga o le mata au sa manino ai o le vala au sa fitosani e le kaseni ta maitai o tō tasi a o tau mawhaile o maliu e whaalosi lea ta maitai na mauai na mafuai o na langa mai nisi e li e au fiai ma tō tasi wili ma whao lima i le o maliu muliane ua maliu ai lava sa tua ia tō tasi whasio tangata wha moe ina peitai ina ua whaatala noa le mafua anga ma le lo ia sa manino ai le mafua anga masuia ai loa le tua inga mai le whasio tangata wha moe inga i le whasio tangata pa ibalea ma au mai ai loa le whaasalanga o tō tasi i le iwa masina i le whale pui. Tala whae ua tō tali ua tu nei New Zealand se pai. Te vaenga o whaamasino le whaamasinonga whai tū māloa New Zealand. I le mai ai o nā iaso sa whilo iai ma le pasenga o whaamasino le whaamasinonga a Samoa. A o iai le whai ngā malanga i Samoa na maua i se awanoa le lei. E whaasoa iai nei tū tino e lua i taurumanga o lo whaatino ai i le latu ngā ruenga ma le whaasoa inga i awala ma metotia o lo whaatau tau tai ai a latu ngā ruenga whaamasino. O stasio mata upu sa laua lunga i le sila ma le mai tau whaamasino mai New Zealand o le tūlea ma le anga wha Samoa o le ifonga
le na patino ma whangai o ia le fio anga o vai moso mata mai lava i le pūro lou i le malai i le tonga i la tau na whaia le anga sala o le talia ina ma le wha e ina o i la tau na anga sala o la unga na patino o le anga sala mo na wha dia e le tu sala ma o na matai ato ai ma le tali mai ia tau le lea o matai o le tūna a fia lo la tau tangata wa maliu na whaalia se tasi o le nei au malanga mai New Zealand o le ala tau ave lea vaenga ma whaatala no aina le whaamisnonga i New Zealand i se awala e mawhai ai o na la tau whaonga aina ai mai se lava o le whaatupula i a pēr o mata upu whaapenei i New Zealand ma le nei fo i awala e fo i ai whaavita uli whaapenei e tū lai mai i nuu teitasi o le tātou tunu ma New Zealand. O tai tala na o tu whaatisia wa fui le whaafonga mai le tātou tunu i le nei vaenga o le whiawhi ai whaasoi foia i le whaafonga tātou tunu. Malo, tai tere la wafionga ni ata noa te sa tusa matatou tala fowo ni nei tūla o le whiawhi longo whaatutuila le whaafonga anga le malo le tunu ia au e saunoa wale moli mautala i mo tupu le atupu tau te tupu si o tātou atunu uwha pelipele o Samoa tau ia ina ianga leile atua pule pule tele maua pea lo so i fua malolo ina le malos ia wale tau ino le mamalo le atunu ua le ngata i Australia ma Samoa ia wo o atu i tulu inga e fio le lalolangi o mawhai ona maua mai le whaatalaunga ale tātou le tio nei ia atanoa ni ala amisi atu foi oi tai au tatou mafutanga pe ona masi ai ia mania lava fai ngā malolo ni nei fai ngā malolo nei po lo fitile atu foi le faletua ma le nofo alo ia ai fasoi fo mai le mamalo le atu nu tatou tau mawai ai ia fafitai e nu ia a be foi le nei vaenga o le fiafie mo le tui foi le whaamalo ma le fafitai e nu ia i le nei fiava no o tatou mau o tatou toi whatapai ai ia ma whaafonga ai le tātou tunu i nai stat ngai tala ia o tū whaasasia ia wa foi le whaafonga mai le tātou tunu i le nei fiafi ia whaaftai tele tu dawa foi le ia maulungo lo tātou tunu i tupu mai ia le ngate le nao le tua matausi o le sawao ma le malosi o le nu ia i le ngate o ilungo le porkalame le nei ia o whapena foi ilungo o penga ta whailangi ia i le apio polinga ma le YouTube ia whaaftai tele atu lava o no roto awai ma le patasi mai ma tō titano ia whapena na alofangia le tua ia le tātou atino i whangasolonga foi o fufuanga masai le ngata o ngā duenga e whapena onga ia a meise foi le noko tāpo i pēo le tātou atino ia i whaiva a o whangasolo foi le niwa yaso ia me ko teni o te wha marulua tuai foi ia i ke upu le tau tamari i lau whaafonga mai i la o le fiafi ia ai o le kitalo ia whapenao na whaamanuia le tua i tō wha na matai ngā marulonga o le nei fiafi ala whai ei foi i tai awa ina i lona alofa ma lona ana le lei whaamanuia tu foi ia le tua AMU matole foi ia i lua fionga ia lofa mai le tua me se foi le sunga ia mai lofa mai le tua o se maro longa tō pile mui le nei po ala whai i le ato a tai au i le lofa maleanga le lei o le tua ai mātou te wha tō wha atu mai Samoa nei tātou toi wheilua i foi ia i le tai au ena o le fiafi o le tai au le aso lua o le vai aso nei lava ai whaasoi fua ai nu to le poa ia meise foi o le mamalu o le tapo inga le tātou tunu i so se tapa o le lorangi whaasoi fua ia soi fua ia tano lua suma le ono minute ua te ai nei le tu lai valu sini Australia to le fope se meto fi sau no ia la fa ua tato pokalami ia ia nei mea o te doa ia te taritonu ia tato malo mo nei fiafi fa tai et fo in mato autostusi tele lavali poti le man mato autostusi nei fiafi mes foi la to sili le man fa le le fiong te silia Dr. Tule Epa ia e lua foi mato na mato sui vol va loa in u ia tu langa foi na le
ia foi la te tilo foi sisi tu ia olesi e lo fai a fi la vai tia e fi le fiona te silia dokta tu le epa ma le pipi e fa pena foi lisi sui e sa foi ia lo fai tia ia e la mana tu fui na le ma sentata no ia e nenta mai e le sia nga te me tia lo fai le tua ia e te ita lo so tangata ia le o tau lo aver va lo e le ngai le fitau ia tia o le fie le fiona te sili ia ma le vang fa pai pipi e lo fai e tia le te le mana o na mea te mana o lava te sau te whanongongo le me a wal whai loa mai fuana mea wal mena e te alo le waloa a no whai ato le fua la wha pia to le fua a wal whai lia mai fuana o le fie te sili nang o pokalame le wha autu le fua te sili ma le hero ma le vang fa whai le pipi a tai ai no mo le mano Ano, mori ma whaatai tele i lungo le apio fōlinga, le mafuta mai o le mamalo le atunu, me se fōia tau tusi mai ma whaamalo si au mai, me se o whaamanuianga ma le tapua inga, ia le atua whaatai, lango malo si mai, whaapena fō i lungo le tato YouTube, ia ai me se le tapua inga leo le mamalo le atunu, i ta mama tina mātua i maota malawa, me se fōia tono whalwhainga nuenga, mo le te foi alo faanga ia lua timotito lo mafuta mai tono whaiwhainga luenga nei tūlao le fiafi whaatai tele uso mo ngā luenga le umo nei aso whaamanuia le atua ma awar kau kule moi lunga lau kes tātou whilo ai pēr me se le malo le atunu o mafuta mai ia whaamanuia le atua i whainga malolonga nei po me se foi le whasausaunga le malo le atunu staimi e moe malolo ia mafuta fatasi ma le anganga o le atua manui ai nei po tatou maua le tai au o muamua a o tatou fōlinga pea i le atua e fo se upu a le tautamali i lau whaafonga mai Samoa whale le atua lau finangalo i maangano ai le au unanga le afionga le tapa au whaasina i ato le afoa ia e mesfo i lo tangata ma le afionga le ata atanoa le te sa tatou toi whiloa i tatou pokalame le maruta i au i le aso lua pe apule alofa le atua moli ai lo tau soifua maso mātou wola e wha soifua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi inga o le atua i sini au se tali. Tō Pāti Osa.